Vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Kena ikarua e kau kena. bogi nikua, na bogi ni kolo beka. Meda dui kolo keda, o koya bera e sega na kena. Bogi nikua, na bogi ni kolo beka. Rai ki Vita na taba ni taravau. Rai ki Vita sa qai mai Lau, i Edrena sa qai mai Lau. Rai ki Vita na taba ni taravau. Siro Donui na iborebore. Siro mai o Salote, rau sota vata i tamai Simione. Siro Donui na iborebore. Siro Donui na iborebore. Siro mai o Salote, siro mai o Salote, Siro Donui na iborebore. E nunuva na tobu karakarava. Serea na mavunidava, serea na mavunidava. E nunuva na tobu karakarava. Siro Donui na iborebore. Siro mai o Salote, siro mai o Salote, Siro Donui na iborebore. na taroga. Totoka na domodratou na matailawalawa totoka nei Taniela Mavi na Drodrolagi kei Nautasolo. E a bula marau voli ena veisiga. Au kila ni levu vei keda eda mamarau sara tiko ga ena gauna oqo, ena vuku ni kena rawati tu e levu sara na veika vivinaka ena vuku ni noda vuvale. Ni da tadolava tale yani na siga vinaka nikua. Ni bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na lalai o ni duavata tiko mai na nodatou sala ni kaburaki na Radio Bula Duavata. Na gauna vei keitou ena ra kei Mereke, ena State of California, ena City of San Francisco, ena vuna da veisemati kina ena yakavi vinaka nikua. Pacific Standard Time, sivi na 3 ena 8 na miniti, ena yakavi ni Siga Lotulevu na ika15 ni siga ni vula o June. Yabaki vinaka na noda Turaga, 2023. Vakasavui tiko na vakabula vei kemuni na sema tiko mai na veivuvale vakaturaga na noda vanua lomani o Viti, Mereke, mai Europe, vakatalega kina mai Australia, New Zealand, kei na veimatanitu mai Esia, mai na ceva kei Mereke. Dou bula vinaka mai Alaska, mai Canada, vakatalega kina vei kemuni na sema tu mai ena veivanua duidui eso. So era tu e vanua tani ena vuku ni cakacaka, na vuli, na qito, niu cavuta na qito, qito soka, qito rakavi, so e lako na konitaraki ni qito kirikiti. Vakabula tale ga vei kemuni na liga ni wau na noda vanua ena veivanua duidui eso. Vakavinavinakataki tiko na kena sagai tu me tiko sautu tu na noda vuravura, UN personnel taucoko sara, vakatalega kina Republic of Fiji Military Forces, ena vuku ni cakacaka vinaka, na veitaqomaki mai na Golan Heights, vakatalega kina mai Lepanoni, kei Sinai, ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni na noda ena veimataivalu duidui tale eso, mataivalu ni Mereke, vakatalega kina na kena mataivalu e wai na Air Force, mai na kena dui base duidui eso e Mereke, vakatalega kina mai Hawaii, na veiyasai vuravura taucoko sara. E vakasavui tu na vakabula vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au sa vakadeitaka tiko vei kemuni na nodatou porokaramu nikua, mai na 5 na kaloko, sivi na 5 ena 10 miniti, ena da bati talanoa vata kei Mr Paul Geraghty, noda qasenivuli ni tovo kei na vosa vakaviti. Eda na veitalanoa tiko yani ena yakavi tale nikua, ka vakatalega kina eda na qai lai cava tiko ena 7 na kaloko. Vola toka mai na nomuni veinanumi, na vanua ni sema toka mai kina, nanuma tale tiko ga ena vuku ni nodatou Fijian Health Fair, ka na vakayacori tiko mai Petaluma. Kevaka vinakata me o na tiko kina ena siga ya, vinakata me dua na nomu icocovi, gift vouchers, vakatalega kina so na merchandise ni Radio Bula Duavata, qai vola tiko ga mai na nodatou vatavata vakarautaki qo, au na tiko kina. Se na vosa, I'll be there. Kevaka o rawa ni o vola tale mai dua na vosa vakavuravura, na vosa tani tale eso, ia ni qai vola toka ga mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka na turaga na Melevu e San Francisco, Eparama Ralulu, noqu weka. Loloma tu yani vei kemuni, vakatalega kina Yatu Yasawa Balabalavu, vakabibi nomuni koro o ni cava tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Princess Diana, sema tiko mai Australia, bati toka na dua na ruku ni vu ni jamun ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei dua noqu bro qo, Joape Tokalauvere, nuitaki ni toka tiko na veiqaravi. Bro, ena vuku ni vakavakarau tiko na Pacific Games. Vakanuinui vinaka tu yani na kemuni Babakau kei na Rewa Bata. Kia drau bula ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Turaga ni Sir Simon Beach Swimmer, ni bula vinaka mai Peritania. Ni bula saka na turaga, vinaka na veitomani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Cagi Bale Vakamoce, ni bula vinaka, bula vinaka Fals, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Losalini Marama Bola Lailai mai Niusiladi Levu. Vei keitou ya, bula vinaka naita, kia ora. Dua na mataka ni Vakaraubuka vinaka. Batabata toka na draki, vinaka saka vakalevu na veitokani lo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Masta Sakaria Vuki, vinaka saka vakalevu na nomuni dua vata tale tiko ga mai Australia ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Mareta Lalagavesi, marama tau, vinaka na veitokani. Vakanuinui vinaka tale ga vua na turaga Yanu, Neli Vuatalevu, vinaka na veitokani voli ena bogi, kila ni o ni sa na gole lesu tale ena noda vanua lomani ena siga vinaka nikua. Ratou vukataka mai na waqavuka, na nodatou Fiji Airways, kavetani Neli Vuatalevu. Turaga Yanu, malo vakalevu veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, na noda vakanuinui vinaka tale ga vei tavale Tuimasi Tubunanitu, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vata tale ga kina vei turaga ni ovisa Kaliova Vakacegu, bula vinaka, bula vinaka, vinaka na veitokani. Vaka tale ga kina vei taciqu mai Ukiah, Keri Damudamu, vinaka na sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Marama tau Caroline Wipi, bula vinaka. Vaka tale ga kina vei naita Teli, sega ni guilecavi tale ga kina vei kemuni taucoko sara o ni sa ciqoma tiko na biau livaliva oqo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vei rau na veiwatini, Mr and Mrs Tikosaya. Mr Tikosaya, sema tiko mai noda vanua lomani o Viti, vaka tale ga kina vei Mr Tikosaya mai Taya, mai Lepanoni, vakanuinui vinaka ena vuku ni nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ia, tou sa na tekivu vei iratou na turaga. Turaga marama naita ena 13 na koro ena loma ni tikina vakaturaga o Nakelo ena yakavi ni veiqaravi edaidai oqo, Thomas Sotia kei iratou na Uci Boiyawa. O ratou sa na dolava tiko na veivakamarautaki vei keda ena yakavi vinaka nikua. Watson Tabua, bula vinaka. Turaga ni Vunivaivai tale ga mai Tailevu oqo, mai na koro turaga kei California. Noqu weka, bula. vakarua, na bula au donuya. Meu vakalesuya tale nomu rarawa lebuna. Na utomu na yalomu, na utomu na yalomu. Tataunaka vei au, tataunaka vei au. Meu karona e utoqu me nomu ga na marau. Meu karona e utoqu me nomu ga na marau. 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 Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domo i turaga naita Peni Seniasi, na koro vakaturaga Vadravadra ena yatu Lomaiviti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tiko na vuku ni vakasama ya, na italanoa ni sere ya. Serau ni Caba Mai, o ratou na matailawalawa naita Peni kei ratou na Moigau Trio, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 3 ena 26 na miniti, ena Radio Bula Duavata San Francisco, me na kauti keda vata mai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei neitou Una. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou oqo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu mai na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa veimama donu vei keda na 3 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, da veinanumi mada ena sere ena yakavi vinaka nikua, lelevu era sema sara tu ga mai ena nodra vanua ni cakacaka mai na noda koro turaga levu o Suva, e vakatale kina na veivanua tale eso. Au vakabula mada ga vei dua na tavalequ oqo, Mike Sulua mai na Housing Authority of Fiji. Mo drau bula vinaka, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Tiko ena vuku ni vakasama ya, dua tale ga noqu vasu, rau cakacaka vata tiko ga. Bula vinaka vasu Chloe Koto i Suva. Dou bula vinaka mai Valelevu, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Dua na wekaqu tale ga oqo, bula era na yadra. Mo bula kemu, Brittany Lutu Nasiga, vinaka Brittany na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa na tomana na yaca i Brittany, Brittany Lutu Nasiga Spears. Kila rau veiyacani beka vata kei na dua na daulaga sere rogo e Mereke. Era na yadra na wekaqu. Au vakabula tale ga vei Falsta Kayawa Labati. Kila ni qaravi tavi tale tiko ga na koro turaga levu e Suva na yakavi vinaka nikua, bula vinaka. Vaka tale ga kina vei D Lady D e Moraga, e San Francisco, naita vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Dua na sere me nanumi kina o ratou na lewe ni koro taucoko sara, o ratou na lewe ni tikina o Cuku qo, tagane, na marama, na lewe ni koro e ono mai na tikina o Tawake e Cakaudrove, era maqusa tiko ena vuku ni vase nuqanuqa ena vakayacori tiko ena siga ni mataka mai na Vodafone Arena, me kerea tale ga e dua na sere ya me semati na vuku ni vase nuqanuqa ya. Kerea tiko mai na sere mai vei iratou na Ca'au ni Mana e Uluinaviriviri, na italanoa ni ono na koro. Qai namaka tiko mai e dua na gauna lekaleka qo. Au vakabula tale ga vei talatala e dua Buadromo, malo, malo talatala sa tuai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu kei na vanua ni veiqaravi toka kina e San Francisco ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei brother Kaleova Vakacegu, malo, malo bula brother. Vinaka vakalevu sara na veitokani. Talofa lava, yadra vinaka Bulautau mai Apia mai Samoa, vinaka Telinua Maki na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka marama naita Keneta Larsen, vinaka saka vakalevu, Keneta Larsen na nomuni sema tiko mai. Tinai Nada, ni bula vinaka saka marama naita, vakanuinui vinaka tale ga yani vei noqu tikina qori, Watson Tabua, ena yakavi vinaka nikua. Ia, ia, au kila na sa mini veiwili beka vei keitou i Kadavu. Sa viavia levu ga na gauna sa tu mai rarawa na kelo na noqu bro qori. Good afternoon too to the main boss of Radio Bula, Masti from Seattle. Thanks for tuning in, bro. Vakatale kina vei Vani Kelly, Bals Rose, ni bula vinaka registered nurse Bals, mai Sacramento, na yakavi vinaka nikua. Losalini Marama Bola Lailai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei Aliti Tuidraki, marama tau, vakanuinui vinaka tu na nomuni sema toka mai ena vuku ni vakatara ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Qo dua na sere makawa mai vei Naitalela Seruvakula kei Gilman Gucake Lasa i Suva. Au vakabula tale tiko ga vei Kavetani Vuatalevu, Neli Vuatalevu, ena Vukelesi tale tiko e noda vanua ena yakavi vinaka nikua. I Yanu, turaga Yanu, Mister Neli Vuatalevu, vakanuinui vinaka tu yani ena nomuni vakatagitagi vakalailai toka e San Francisco, se bera ni o ni gole tale yani ena noda vanua. Meu na guilecava beka vakacava, e? Kevaka e uqeti kemuni ga vakalailai na sere qo, rawa ni o tu cake ga. Qai vakadre tu, e, vaka iratou mai Moraga. ka mo sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei iko buna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu dudiva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Cava tale meu cakava? Dobu ni nuiqawaqawa au sa silima. Nuinui dei vei iko, tawani kece na noqu taga cicila. Ni yaloqu dau diva tu me yaco na gauna meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Qai moce dau lomani, ko sa nakita beka me daru mai cava. Loloma e ciriyawa, ni utoqu ko na dau nanumi tu ga. Ni yaloqu dau diva tu, toro voleka, meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, oh. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Cava na dede meu waraka tu? Noqu tadra mo kila, noqu bula mo lewa. Kovu ni marau e veigauna vei au. Au mai vakila ka doka. Rui levu na vosa mai tuba. Curu mai ka mai vuni ca. Rui levu na vosa mai tuba. Curu mai ka mai vuni ca. Diva lotu mo kaya na io. Kaci se baci kaci niu gadreva tu. Noqu gagadre lo meu tukuna oqo. Au mai vakila ka doka. Rui levu na vosa mai tuba. Curu mai ka mai vuni ca. Rui levu na vosa mai tuba. Curu mai ka mai vuni ca. Diva lotu mo kaya na io. Kaci se baci kaci niu gadreva tu. Diva lotu gadreva mo dina. Au mai vakila e veiveisiga. Vakauvosa mai vuna na rusa. Au mai vakila ka doka. Rui levu na vosa mai tuba. Curu mai ka mai vuni ca. Rui levu na vosa mai tuba. Curu mai ka mai vuni ca. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Now this be another 50,000 Treehouse production. Music Medic. Unity through music. You know the dignitary. Well, in come the thing called love, X amount can't come. Up front. Wait, wait, goes to my head, makes me forget that I still need you so. Watch out. What a dang, what a dang dang. Girl, you know say this your love enough fi extend. What a dang, what a dang dang. Girl, come give me the loving and no need for pretend. That with time, the thoughts of you in my head. I was wrong. Now I find I hear that. Just one thing makes me forget. Red, red wine. Stay close to me. Don't let me be alone. It's tearing me apart. Hear why? My blue, blue heart. One of me girl step up on the front line. The two of we together, so we have to combine. Come listen to the Tarek on the microphone line. You sweet like a sugar, you not sour like lime. 24 number 7, you me love all the time. Because you know you are me darling divine. Girl, me love you, 'cause you are one of a kind. Because you know you are me red, red wine. Io, sa dina sara na italanoa ni wai ni damudamu talei, kevaka o na gunuva vakalevu, na vakavuna tale sisi ni yavamuni. Koya me wai beka ga ni kana na veika e cauraka toka. Turaga kai Kini Cava kei Dignity, ena sere ratou a lagata taumada, na UB40. Ia, o vakaca turaga kai ni o rogoca. Kevaka o rogoca o sega ni o raica dua na kena iyaloyalo se cava. Sa vaka sara ga e dua ga na turaga dau rege ca sara ga, o Kini Cava kei ratou na nona mata ilawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na italanoa ni wai ni damudamu talei ya, ratou semati kina veivakamarautaki, sa kauta tale ga mai ki vei keda na gauna. Vo e 5 na miniti me 4 na kaloko, Radio Bula Duavata e San Francisco. Peci Lanovo nomuni dau ni veiqaravi, kemuni sa qai sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Keimami sa vakabula tu yani vei kemuni na lewe ni matavuvale levu oqo. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vo toka e 3 na miniti me 4 na kaloko. Vakabula mada ga vei so na wekada oqo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Se bera ya, namaka tiko dua na gauna lekaleka mai oqo. Oya na aua ni 5, keirau na veitalanoa tiko ga yani vata kei noda qasenivuli, Paula Qereti, e. Ke na veisiga Lotulevu taucoko sara da dau veitalanoa tu kei na turaga oqo. Sa mai wili tiko na itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu, na nodra itikotiko na gone turaga na Ramasi. Ia, kevaka vei dua na nomuni taro, dua beka na vosavosa beka o sa rogoca tu na gauna oqo, so qai tukuna tiko yani oqori na dua na vosavosa vakaviti oqori. Se dua beka na vosa vakaviti o rogoca beka na dua na saqata, e lomatarotaro tu kina na lomuni, o gadreva dua na kena me vakamatatataki beka vei kemuni, cava kena ibalebale. So na ka vaya, e rawa ni qai taroga tu mai ena nodatou veisemati tiko ga oqo, volavola ga mai na comment section ni nodatou live ni Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tiko vei Naita Seri Batiga Isa, galili vakalevu tiko ni vakananuma tiko na nodratou ta, turaga ni Cautata. Mai Tailevu qo, tamai Salome, bula vinaka. Ena veiqaravi tiko na PWD mai Walu Bay ena gauna qoi. Sa lesu tale mai Lakeba na turaga levu qo. Ia, brother tamai Salome, sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni. Dina ga ni drau sa veivolekati na gauna qo, Seri Batiga ena Savai Place mai Kinoya. Vakanuinui vinaka tale ga vei Israel Tawake, na vuvale nei Lui Turaga e Lautoka, dou bula vinaka na vuvale na Maraiwai Valelevu, vuvale na Likudravi e Cautata, raica, Cautata tale, kei na vuvale na Balaiono e Tacirua, dou sa bula vinaka. Good morning to Nina Vunisa. Yawa. Yadra vinaka Nina Vunisa, vinaka na sema tiko mai na mataka vinaka nikua. TMF Sandhurst, weka, vinaka vakalevu na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, vakatalega kina yakavi vinaka nikua. Loloma vei kemuni kei na nomuni matavuvale. Bula the best thing news. Hey, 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 bro. Mai na Tenderloin, na neitou big bro qo. Laitia tamai Beka. Dau turaga fancy toka koya. Koya ni vosa vavalagi veisautaka tu, e. Bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na sema tiko qo mai na Phil 40. Au vakabauta mai na noda Viti lomani na Muaira, Phil 40 mai Lautoka. Vei Akanisi Lagakali kei na nona matavuvale. Mai na koro vakaturaga mai Logan City. Se mai Logani Bau mai Tailevu beka qo kevaka o donu. Israel Tawake kei na nomuni vuvale. Bula vinaka. Vando! Vakanuinui vinaka vei Mister Toka Lauvere kei ratou na matatimi ni vanua. Vavarau tiko na SPG ena yabaki qo, vakabibi vei ratou na cauravou, ratou digitaki yani na matatimi ni Kinoya me ratou valataka na matatimi ni Viti. Vando, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Falena, Tikiko Vulaca mai Sacramento, vakavinavinaka tu yani vei kemuni. Malo, malo vakalevu sara. Vakatalega kina vei Di Vakacegu, vinaka na sema tiko mai Di. Seni Lagakali Biu, marama Yanu, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Niko Sala Duadua kei na nomuni matavuvale, vakanuinui vinaka tu yani. Bula vinaka John Delai Lakeba, qaravi toka ga na Dumuto, rogoca na vanua curuma kina na Dumuto qo. Ena noda veitosoyaki toka ga ena nodatou veiyanuyanu. Oi, qaravi tu qo na Dumuto ena wavu lailai. Ui, sa qai bau kila qo na so na vuniuto, io, vuniuto lelevu beka, bale kana, e. Nodatou wavu lailai na Walu Bay, ka dau kilai tu ena Narayan Jetty. Ratou sa wini ga kai Sri Lanka. Malo, malo vakalevu sara Dumuto kei na nomudou sema toka mai na Narayan Jetty ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Kila se vala tu beka ga volitaki fish and chips i vanua qori. Ko fish and chips lelevu vinaka, e. Bula vinaka John Delai Lakeba, ena nomudou sema tiko mai na gangs mai na Narayan Jetty ena yakavi vinaka nikua. Losalini Marama Bola Lailai, ni bula vinaka marama naita, vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka ena noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Sureta mada na turaga dau kilai tu na nodra Momo na Girls, qo Jale Marayau. Dina sa biuti keda, e? Katoni vakavinaka tu na nodra sere na Noqu Bula Yadi. E vakacava tu beka na noda bula, e? Sa vaka na uciwai. Pisco Vuadreu, gang mai na QEB, ai, Queen Elizabeth Drive, Roadworks, na sese Bati ni Wai. Dou bula, dou bula. vakadretaka nodaru yalayala. Vakatutusa lei ni domo ko tukuna vei au. Na nomu isa nomu lewa e koula vei au. Rua dua beka na yabaki a lakaka vei au. Me taukena kina na domomu ena vo ni noqu bula. Isa yani lei noqu lewa mo rogoca ka nanuma. Ni sa iko taudua mo kila au mai rarawa voli kina. Lesu mai meu tusanaki au meu nomu bobula. Mo nuidei ena vakatutusa, oqo e ka dina. Ni sa iko taudua mo kila au mai rarawa voli kina. Lesu mai meu tusanaki au meu nomu bobula. Mo nuidei ena vakatutusa, oqo e ka dina. Mo nuidei ena vakatutusa, oqo e ka dina. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Salusalu talei vei au, ai loloma soli mai na yatu. Io, sa dina sara mai na koro vakaturaga o Liku mai na Yau mai na Yatu Lau. Georgina Ledua vei keda ena yakavi vinaka nikua. Kila ni lelevu sara ra caka soqo tu na gauna oqo, so era vakasalusalu sara tu ga, salusalu sisi, na tui wewe vei iratou na ita. Cava tale, na mataidua, e? Dau boi vinaka na makosoi, na lagakali, na cava tale era dau veicurumaki tu kina, e? Na bua ni Viti, pai, kerai, ke? Na caba tu e dua, mai na yakavi lailai, me veve lai voleka toka na 2 na kaloko, e? Tou se sovu taucoko tu. Sa dua ga na bilo, sa sega na chaser, qai o boica tu ga vakamalua na cava soti era lili tu i domomuni, e. Ko beka na kena italanoa ya. Na salusalu talei vei au, au a lai tokara na noqu gole ina Yatu Lau. Sivi na 4 ena 14 na miniti. Okay. Au vakaraitaka tiko yani vei kemuni veiwekani lomani, qo vei kemudou na Bay Area, Sonoma County, vakatalega kina mai na koro turaga mai Sacramento, North Bay, na South Bay. Au kila ni lelevu sara kedatou tou cluster tu e California, na vanua levu. Au a vakaraitaka tiko yani qo vei kemuni, e. Ena vuku ni cakacaka eda qarava tu levu era ke, era vakaraici ira tu na qase, caregiving, ka vakatalega kina so era cakacaka tu na veikabani lelevu ena veivanua sa vakaraitaka tiko yani oya, e. Ia, na vakayacori tiko qo meu vlaga vei kemuni, e levu sara na icocovi ena soli tiko ena siga Vakarauwai. Okay, kevaka o na vola ga mai vei au na vosa qo, bula, se na duavata, e dua ga vei rau. Bula, se na duavata, keirau sa na qai makataka tiko na nomuni, na yacamuni, kevaka o na sotavi keirau ena vuku ni Fijian Health Ministry Fair. Ka na vakayacori tiko ena Petaluma Recreation Center, 320 N, se na North, ya, McDowell Boulevard, Petaluma, 94954. Kila na cava, keitou na qai solia vei kemuni dua nomuni merchandise, se vica na gift pack, vakatalega kina na vouchers, me rawa ni lai vakayagataka tu ena veivanua eso, rawa ni lai vakayagataka kina, e. Ia, na qo sa qai sevu tiko ni nodatou soqo me da lai veisotari kina, vakatokai tiko na Fijian Health Ministry Community Health Fair. Ka na vakayacori tiko ena Sonoma, se na, in partnership with Sonoma County Health and Screening Partnerships. Na vakayacori tiko ena siga Vakarauwai, au sa vakaraitaka tiko yani vei kemuni. Ka 17 ni siga ni vula o June, yabaki vinaka na noda Turaga, yabaki qo 2023. Mai na 11 ki na 3 na kaloko ena yakavi, e. Au sa vakaraitaka yani na vanua e vakayacori tiko kina, na vakayacori tiko i Petaluma. Kena ibalebale o koya e via lomadonu sara tu ga vei keda na lako yani na Bay Area, vakatalega kemudou na siro mai Sacramento. Au vakavinavinaka ni levu sara sa ra vakaraitaka ni ra na gole mai baleta qo e dua na free event, e. Au kila ni levu na gauna au sa vakaraitaka tiko vata kei Una ena vica na siga sa oti, na macawa sa oti taucoko. E levu vei keda sa cakacaka tu ga, e sega ni dua na gauna eda bau gole mada ga ni da bau lai raici vuniwai, e. Ia au vakabauta kau sa vakaraitaka tiko vei kemudou mai Sonoma County, e sa lako yani vakavoleka qo vei kemudou, vakabibi e Petaluma, na veiqaravi, sega sara ga ni dua na ka o ni na sauma kina, se na vakatarogi tale ga kina nomuni status ena vanua levu qo Merika. Why not, e? Da gole sara ga yani kina vakalelevu, e volai toka qo vavalagi. Free event with the Fijian community partners, dua, scheduling primary care appointments, screening conversations, TB, hepatitis B, cancer, blood pressure, diabetes, mental health support, hearing aid support, vakatalega kina certified nursing assistant, CNA, and home health aid, vocational training, scholarships, o ratou na gang ni hepatitis B, a vakaraitaka tiko mai o Lia ni rau a veitalanoa tiko na vica na siga sa oti. Na vakayacori tale tiko ga kina Maile Lei Weaving. Vakatalega kina vuqa tale activities, raffles, prizes and small businesses. Ka ratou veitokoni tiko kina, au vakaraitaka tiko yani vei kemuni, oya na Pacific, Regional Pacific Islander Task Force, na nodatou station ni kakaburaki vakavuvale qo na Radio Bula Duavata, na Petaluma Wesleyan Church, vakatalega kina Petaluma UMC Fijian Ministry, vakatalega kina Kenani Vou Methodist Church, o ratou na veitokoni talega kina o ira na veimatailaolao oqo, na Jewish Community Free Clinic, na Fox Home Health, Kenwood Hearing Centers, Hepatitis B Free San Francisco, na Bay Area Regional Pacific Islander Task Force, UCSF Helen Diller Family Comprehensive Cancer Center, ka vata tale ga kina na Umoja Health The Town. Ia era na veika taucoko sara era na laki tiko kina tu nodra booth, au sa vakaraitaka. Sega sara ga ni dua na ka eda na sauma kina, na Fijian Health Ministry Fair qo. Au sa vakaraitaka tiko ka breakdown taki tu yani vei keda. O ratou na kena veimatailalai oya, o ratou na lai dikevi kemuni ena vuku ni nomuni na rorogo, hearing aid, tubu ni dra, na mate ni suka, screening ni cancer kei na hepatitis B. O ratou tiko tale ga kea o ratou na tabana ni life insurance, na noda retirement planning, dua tale ga kea na ratou booth. Vaka tale ga kina na kena ilutua, o ratou na vakaraitaki cakacaka ni liga tale tiko ga kina o ratou na noda, era na marama iTaukei mai na Petaluma Wesleyan Church, na valenilotu ni Wesele mai Petaluma. O ratou na lai vakaraitaka na nodratou cakacaka ni liga. Oya ena siga Vakarauwai sara ga oqo, na ika17 ni siga ni June, mai na 11 ga ki na 3, kena ibalebale sega ni balavu sara na gauna, 11, 12, 1, 2, 3. E 4 ga na aua na kena vakayacori tiko na health fair oqo, sa qai sevu vei keda na iTaukei me da vakayacora ena vanua levu oqo Mereke, e Petaluma, na vanua sa na vakayacori kina, 320 N McDowell Boulevard, Petaluma, 94954. Kevaka o na vinakata e dua nomuni merchandise, Radio Bula Duavata t-shirt, na cava ga, vaka tale ga kina na nomuni so na gift packs, na giveaways, na veika vaya, vola ga mai na Duavata ena yakavi vinaka nikua, kevaka o na tiko kina, keirau sa na makataka na yacamuni, da na qai lai sota ni kea, sega wale ga ni o na lai raici, so tale ga vei kemuni na nomuni icocovi, gift packs, na veika vaya, mo ni na qai lai marautaka tu ni na cava na veitalanoa oya. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Vendu, vinaka na sema tiko mai, Mr Vito, Mr Toka Lauvere, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vaka tale ga kina vei Ono Small, Lia na Qelevuki, mai na muira ni noda vanua. Bula vinaka Rajen Darshan, vaka tale ga kina vei Inoke Qarau, era na yadra na wekaqu, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara mai Melevani, mai Australia na gone sau, kamikamica na veitokani vata kei kemudou mai na loma ni yasana va Uraga o Ra ena yakavi vinaka nikua. Nina Tokomato, bula vinaka vei Nanumi, i Tacirua, vei keirau na veitinani lesu mai na Adi Cakobau School, ra mai weekend na gone, vuli o Mere Walesi kei nona nana mai na koro Cevai. O, mo sa bula vinaka na noqu qase ni vale, mai Cevai, ena yakavi vinaka nikua. Vakarau tale tiko ga na igolegole sobu i Lautoka, vei Radini Talatala i Tomuka. Mo bula vinaka Nina Takomato, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Tinai DJ, vakanuinui vinaka tiko tu, vinaka na veitokani, mai LA, di mai koto i Suva, ni bula, ni bula kemuni, vinaka, vinaka, vaka tale ga kina vei Rusiate Ratukana, na Bula Place, Voiyavi mai Lautoka, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Dua na sere sa baci kerei mai qo, mai vei iratou na matailawalawa mai Australia, Miss Lagalaga Vesi, vinaka sara vakalevu na dau vakamuria tu na Radio Duavata ena veiyakavi taucoko sara. Dua na sere kilai levu tale ga ratou kerea tiko mai vei keda na yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei Mr and Mrs Tuiqali, mo cola riki, mo sa bula, mo bula, mo bula. Vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua mai Sydney, Australia. Nina Vunisa, bula vinaka. Pisco Vuadreu kei ratou na matailawalawa, ratou cakacaka tiko ena vuku ni kena sagai me vakavinakataki, se vakarabailevutaki na Queen Elizabeth Drive. Au kila na sa viavia dede toka na kena sagai toka, e. Ia au vakabauta ni da na tiko wawa tiko ga na dua na gauna sa na dua na highway vinaka sara ya dodo tu ya i Nasese. Da vakavinavinaka tiko vua na turaga ni Nabouwalu Ono mai Kadavu qo. Bula vinaka Pisco, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku kei iratou na nomu matailawalawa ena vuku ni nomuni sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Me vaka na vuku ni sere kerei tiko mai, Dodomo Sega ni Vakavotukanataki. Kila baleta na cava? Baleta ni o kedaru, daru a veikilai tu ga ena ivola. Ena ivola na gauna ya, talevoni beka na gauna oqo. Jerry Vakawale Tabua kei ratou na Serau kei Mataniselala. Ei, sa e. So na baci tirivu sara ga. vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba, musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau, na ivakatagi ni curu miau, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke. Tu cake mada mai tu isi, lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kau ai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa, mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 amu sa dege. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Niu dau gadreva lotu oqo meu nomuni. Au kerea mo ciqoma tataro na noqu kerekere. Vakavatukana niu vulica qo na kemuni sere. Dau ka ni veitalanoa na nomu ivakarau. Vakavuna meu sikalutu wale kina ko i au. Isa, isa sobo. Dau mosi vei au. Niu nanuma lesu. matailoalo totoka na gauna divi ya vei keda na yakavi ni veiqaravi nidai, dua na sere makawa ya. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Au kila ni sa matata vinaka na nodratou seresere toka vei keda na yakavi ni veiqaravi nidai. Ia na gauna sa vo toka vei keda e 26 na miniti me 5 na kaloko ena Radio Bula Duavata na kena studio qo e San Francisco. Au Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Kaukaua sara tiko na veitalanoa ni rakavi nodra saumi na gone yalewa na noa. Ratou vakaraitaka na board ni Fiji Rugby, au a talanoataka yani. Sega, sa settle taki kece na veika a vakaraitaka o Miss Lewe ni Qila, noda kavetani. Ia, sa mai dua tale na twist na plot ya. Qo sa ra qiriqiri sara ga mai o ira na gone yalewa. Au vakabauta e yataki tiko na Fiji One News ena yakavi na noa. Ratou tukuna vaqo, sega. Na itukutuku ratou vakaraitaka mai qori e lasu taucoko. Au sa vaqo, isa. Sa qai dua na itukutuku levu qo, e. Dua na gone yalewa e tukuna, sega, na gauna keitou lako kina na tour, dua eratou tukuna me 300 na dola. Qo sa 100 na dola. Dua tale e tukuna, e va tiko vaqo na kena ivakarau ena veiyabaki sa oti. Au se tekivu qito mai na 2018. Kena ibalebale, gauna ga ratou lai yacova kina takete e vinakata na Fiji Rugby, qo na veika e cauraka na gone yalewa qo. Oti ya ratou saumi. Kevaka ratou lai lekata, ko na vo ya, na balance, sa sega tiko ni saumi. So ra tukuna yani, ei, na ka qori me black and white sara tu ga, ni vavarau mo qo ni tour vaqo. Sainitaka sara ga vavinaka. Me kakua ni verbal tu ga, koya ena lai mosi kina lomuni ena veigauna taucoko sara, e? Ia, au a vakataroga e dua na turaga, dau qitotaki Viti mai na gauna sa tekivu me pro mai kina. A vakaraitaka tale ga ni so na gauna era dau veibataka na veiwekani ya. So na gauna era dau tukuna tale ga vaqo na Fiji Rugby. Me dau 2000 o kemudou na lako mai valagi, 1000 o kemudou na qito e noda vanua, sa ratou qai dau veiba. Sega, sega. Na kena rawati na qaqa, keitou a rawata vata sara ga vakatimi, kei ratou na local vata kei na, keitou a se qito ga na overseas. Dodonu me tautauvata. E va tu vaya na kena ilakolako mai vale kau, kena ibalebale. Kevaka sa tukuna turaga ni se yaco mai na 90, kena ibalebale kauta mai na 2000. E dua ga na ka sa qai tukuni. Au vakavinavinaka ni ra sa doudou na gone yalewa me ra talanoa cake na gauna oqo. Ka ra sega mada ga o ira na cauravou, ra se vakadouvunitaka tu na vakasama oqo. In fear of being dropped from the national team. Ya ga na ka e vakaraitaka vei au na turaga sa qito sara ga vakadede ena noda mata team. Tukuna koya vei au, weka, na vuna sega ni dau tukuni kina, baleta kevaka keimami na tukuna cake, sa koya ga na FRU sa na makataki keimami sara ga, keimami sa dau vakalutumi sara ga ena timi. Au vaqo, oi. Ia da raica mada na ka sa yaco tiko qo, ratou a vakaraitaka o lewe ni qila. Sega, me cava tale me keitou caka, me keitou qito tiko ga, me yacova ni na gauna cava keitou na qai saumi kina vakavinaka. Vakaraitaka o ratou na board, sega, sa saumi oti taucoko. Bla, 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 veitalanoa, e. Ratou tukuna vica na gone yalewa, vaka vei au ratou le va. Kevaka e dua noqu vakasama, se le lima. Dua e vosa sara tiko mai Australia, tukuna koya, e lasu taucoko. Se vica ga na udolu, se outaki tu qo vei keimami. Ia, sa vakatoka vaya na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ena vuku ni rakavi mai na noda vanua. So sa ra tukuna vaqo, vale kau vulavula qori. Tukuna mo Master Sakaria Vuki mai sere ni Australia ni rau veitalanoa. Koya me basu, oti ya me qai tara cake tale vakavinaka. Sa na qai vinaka kina na noda rakavi mai noda vanua. Eda qai dau vakataroga tiko, ai, sa tekivu me lusilusi tu ga qo noda matatimi. De dua beka sa ratou lako tu ga vakagade, me ra lako tu ga me ra vakayacora tu na itavi, baleta qo sa qai tekivu keli mai qo. Qare dua na leqa levu e tu i loma ya. Ra sega sara tu ga ni ra saumi tu, era na gone yalewa, a vakaraitaka na wekada ya mai liu, e dau va tiko ga vaya, e. Oi, lei. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Tauvunauqu tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B, ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sa vakavinavinakataki tiko vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Rau sa veivalataka mai qo na sere me laga vei Sakiusa, o Rajen Darshan, tukuna o koya na me laga yani. Rajen, vosota, sa oti na me, sa tu beka ga na gauna qo. Ia, Rajen sa loloma vakabibi tu vei ira na nona gangs mai Korotogo, Baravi, mai Nadroga, ni cavuta ya na Korotogo, na Baravi Handicraft staff, vakatale ga kina na itikotiko vakaturaga, nodra itikotiko na gone turaga Tui Conua, ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ia, vinaka tale ga na sema toka mai na Pasipa Nenelevu, vinaka vakalevu sara, malo. A dau veitokani tu mai na veiyakavi taucoko sara. Rusiate Ratukana, dua na sere ni Sakiusa, na sere ni veitauvutaki o Nadro kei Kadavu. E dua tale na kena version e tiko qo ena yakavi vinaka nikua. Au na qai vakatagitaka beka yani vei kemuni ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Vakavinavinaka ena vuku ni nomuni sema toka mai. Seri Batigai, ra vakaraitaka mai me dua na sere me nanumi kina na timi ni Waimanu Rugby, vuku ni challenge mataka kei na matatimi ni Nakini. O iratou sara ga na taukei ni kai momona, o ratou mai Nakini qo, e. Ia, na Waimanu kei Nakini, rau na challenge tiko ena siga ni mataka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei Miss Lalaga Vesi kei ratou na nona gangs taucoko sara. Dua na ka na kena dau marautaki, na kena dau vakamuri tu mai vei so na wekada. Era dau sema tu mai na yalodina, vu ni nodra cakacaka ena veiyakavi taucoko sara. Ka qai namaka tiko dua na gauna lekaleka qo da sa na tekivu meda vakataroga tu mada na turaga qo Paula Geraghty, e? Qasenivuli Paula, ena vuku ni noda vosa kei na itovo vakaviti, ena dua na gauna lekaleka mai, ena 5 na kaloko, sivi na 5 ena 10 na miniti. Vuku ni sere kerei tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Qo Vili Gavoka. Dou bula vinaka mai Hawaii, Rukuruku Levu, Kalau sa raica, Tikiko Biu. Kei na nomudou mata ilawalawa, e. O Nadroga o koya, ko Daki Amerika. Ivisia Nagiri. Sa lako. Sa lako koya. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Wind's gonna blow, so I'm gonna go down on the road again, starting where the mountains left me, end up where I began. Where I will go, the wind only knows. Good times around the bend. Get in my car, I'm driving too far, never coming home again. Tired and warm, I woke up this morning, found that I was confused. Stumbled around and found that I lost the things that I couldn't lose. The bridges they sell to build their hotels, my papa and I once knew. Birds all alone, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Blues. Tired and warm, I woke up this morning, found that I was confused. Stumble around and found that I lost the things that I couldn't lose. The pictures they sell to build their hotels. My papa, mama, and I once knew. Sunlight at dawn, the birds all along, singing Waimanalo blues. The birds all along, the sunlight at dawn, singing Waimanalo blues. Birds all along, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Turaga naita, sa kiu sa buli cokocoko vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, Waimanalo Blues. Vo toka vei keda e 1 na miniti me 5 na kaloko, sivi na 5 ena 10 miniti. Da sa na sema vata kei na noda qasenivuli Paul Geraghty ena vuku ni noda veitalanoa vakamacawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo dua ga na italanoa au vakabauta era na vakavure vakasama tu vei keda ena yakavi vinaka nikua. Gauna sara tu ga ni batabata ena vanua levu o Mereke, dabe tu e dua na turaga, sega tu nona vale. Dabe toka ga na sa ni sidewalk. Donumaka sara tu ga nona vale e dua na turaga bilionea levu. Bilionea, koya homeless. Lutu tu mai vakamalua na snow, na batabata, e. Sa normal tu vua na turaga qo na curumi batabata tu, baleta sa vakayabaki na nona tu voli e tautuba, sega tu nona vale. Raici koya sara ni vakasauri na bilionea qo. Ei, na cava iko tu kina i tautuba? Iko sa vaka tale ni qo, iko sa dre ga mai iko rawa ni kila na ituvaki ni bula au sa tu kina qo, au e sega tu noqu vale. Batabata, sega mani tukuna vei koya na bilionea me rau gole vata i nona loma ni vale. Tukuna o koya, raica, o wawa tiko ga, au na qai kauta mai dua na nomu kote, so na nomu iyaya ni katakata, mo na rawa ni mai vakatakatari iko tu ena bogi batabata qo. Na turaga qo nona gole ga, sa lai levu tale na ka e vakacakava, lai rekitaki iratou na lewe ni nona matavuvale na ka e via ratou lai kana vata, sa lai yali tale vua na nodrau veitataunaki vata kei na turaga koya e toka voli ga e yasa ni nona vale. Qai kida o koya ni sa mataka na vanua, tukuna, ei, keirau a veitalanoa vata kei na dua na homeless man qo. Curuma o koya, vaqaqara, vaqaqara neighborhood ya, sega ni raici koya. Dua sara ga nona cowiri tale dua na block ya, qai raici koya ni sa davo matemate tu. Davo matemate tu. Sa qai raica o koya e dua na note. Dua na ivola e vakabira sara tu ga e serena na turaga qo. E volai toka vaqo na note ya, e. When I didn't have any warm clothes, I had the power to fight the cold because I was so used to that. But when you promised me to help me, I got attached to your promise, and that took my power. Qo na ibalebale ga ni veitalanoa qo. Don't promise anything to someone if you can't keep it. It might not mean anything to you, but it could mean everything to someone else. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turita na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijicoversstorepa@gmail.com. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ke sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na Southern Swingers mai Matasawa Levu, na Kasaleka mai Kadavu, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ko sa bau rogoca li ni dua na bula e yalataki, meda na vakavakarau tiko yani kina ni cava na bula oqo, meda na cava taucoko yani kina. Na gauna sivi keda na 5 ena 10 na miniti. Ya na gauna yalataki meda dau veitalanoa kina kei na noda qasenivuli, rairai bulabula kei na rairai ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki ni rawa ni da mai veisemati tale kei noda qasenivuli, qasenivuli Paula. Ena Radio Bula Duavata, vei kemuni na veiwekani au sa dau vakaraitaka tiko yani, kevaka keirau na veitalanoa tiko ga, na veivinaka tale ga kevaka ko e so na vakatataro dau tu vei keda, e. Baleta da lakolako, ra vaqo, rau a veitalanoa tiko i ei, lakolako rau na dai ni keta mai na so na ivakamacala rau na dau vakamacala tiko mai kina, e. Ia, au sa vakaraitaka tiko vei ira na veiwekani, kevaka e dua nomuni vakatataro, ni rogoca tu beka e dua na veitalanoa ena dua na vanua, e kauta tu na nomuni vakasama, na vaka, okay. Au sa na qai tarogi rau mada, a dau veitarotarogi tiko ena Radio Bula Duavata. Ia, matai mada ga ni meca, keimami sa vakabula tu yani vei kemunu, qasenivuli ena yakavi vinaka nikua, ena bula vinaka kei na marau, vakavinavinakataki ni rawa ni daru mai sota tale ena yakavi vinaka nikua, me da mai veitalanoa tale kina ena kena vakadeuci tu ga na noda vosa kei na noda itovo na iTaukei. Malo bula qasenivuli. Io, sa malo, malo turaga Tau. Na vakalevu sa draki ca sara ga i Suva, i sa tau tu ga lage veisiga. Keimami sa vosota ga. Tamani batabata kei na vakaliuliu kei na driwadriwa bali. Ia, sa driwadriwa na vanua, e. Au tarogi kemunu mada, e. E levu era dau tukuna, kevaka e dua e qase na nona matavuvale tiko qo, me tara mada e dua vatu, qai viritaki kina mada ki maliwa lala me rawa ni cegu kina a lagi. Ia, e donu na kena ivakavakadewa ya se dua ga dai ra bulia tu mai? E vaka vei au a italanoa qori edaidai, ka ga au sa rogoca. Ia. E so a vanua, e au vakasamataka ni mai Soa. Mai Soa, mai na korotubu? Ia, sa nora, e? Io. Io, voleka na korotubu, ena vanua bure vanua, e. O Soa e tiko na kena bete ni uca. Yacana na bete ni uca. Ui. Io, na kena icakacaka au sega ni kila, au rogoca ga ni tiko na bete ni uca, kevaka o vinakata me tau na uca se me siga, e rawa ni o cabe vua. Ena qai lewa tiko na uca. E tiko tale ga na itaukei ni waluvu mai Matailobau. E lewa tiko na tau ni uca me waluvu kina vanua se me kua. Kena ibalebale e tiko e so beka na kena sala vakavanua. Me lagi kina, me siga kina na lagi. Vakatale, kena ibalebale e qasenivuli qori na veve vakatale ga kena itukutuku ni dau lai yavalati ga dua vu ni bitu mai vei qo. Mai Qoma. Qoma, e? Me ra tu ga yani kina vulagi kevaka sa vala tiko a pauta. Io. Bitu ni ceva. Bitu ni ceva, e? Bitu ni ceva tiko mai. E levu tale na vanua tiko kina a vatu. A vatu ni ceva. Tiko mai Makadru e dua, sega, mai, mai Gau? Levukaidaku. Levukaidaku, e? Io, sega, Levukaidaku, mai Matuku. Matuku. Oi. Io. Vata e tiko kina a vatu. A vatu ni kevaka na vata kei Lakeba tale ga e tiko kina. E dua vatu kevaka qai cava beka, kabura kina nuku se cava. Masima. E qo ena liwa mai na ceva, me ra tiko kina na vulagi, me ra kua ni lesu tale. E vei, levu a vanua e tu kina. Ia, au sara ga vei au so na noda ivakarau na iTaukei. E semana tu ena gauna oqo, e. E o koya ga ko sa qai dau lai yawa taudua vei au, tukuni mai na igani se mai Batiki, ko na o sa kania oti na ika, o biuta tale i wai, bula tale vakasauri. Mai na igani. Io. Na igani, dua ga na mataqali ika, na yacana vei ira na saqa, e. E sega ni saqa dina me vaka na saqa, na, ko dau yaca tiko e so na vanua na uluqaqa se na saqa leka, e. Qo na saqa mamare. E yacana e so na vanua na kaikai se na kodro. Ia, era kaya tiko ia, ni o kania oti ga, biuta na sui i wai, waitui, ena qai tubu tale mai na vakalewena. Koro mai na igani, io. Sa dina, ia, so na itukutuku eda sa kila tu, da sa kila rabailevu tu, e tu tale tu ga na italanoa, e tu mai na daku ni veitalanoa, ia vaka eratou na tukaqu mai Namuana, mai Kadavu, e, Ra kaciva ga na ika bula sa vude mai. Dua toka ga na kena sere lailai toka ga yani vei ira. Ke babale, e donu vakavinaka tu na vakasama yani, o keda na tamata tabusagani, eda sema vakavinaka tu ki na vanua, e. Sa rauta me ra dau, dua na kena vosavosataki vakapalagi, the land has eyes, e. E vakamatana na ka taucoko, e. Sa rauta tale ga me lai tukuna tale na iVola Tabu ni o sa kisira ga na yalayala se na bai, ka tiko kemunu a gata. Au dau qai vakasamataka so na italanoa da dau rogoca, ena vuku ni kena dau veiletitaki tu so na qele na noda vanua ni vala ga vakaca sa tekivu me ra mate yauyau sara ga ko ira ra sereka na veitalanoa ya se vakaevei. Io, o ni vosavosataki vei keda, e sau a vanua, e? Sau a vanua. Sa dina. E sau a vanua. Sa vinaka, qasenivuli. Au vakabauta me daru na, nikua e tu ga noqu vakasama au sa vakavola tu. E levu na vosavosa vakaviti. Keda sa kila levu tu, e? Io. Na niu ni lutu, lutu ga na niu, lutu i vuna. Lutu i vuna, io. Ga na kena ibalebale ga, e sa na gone uci tamana. Ni uci tamana, e, gone a uci tamana. Lutu ga na niu, lutu i vuna, e. Io, uci tamana na ka vinaka kei na ka ca. Sega ni ura me damu nikua, e. So, ya. Io, sega ni damu, dua tale kena vosavosataki. Na qalavou, e, kua ni qalavou tiko na moka. E, siosio qori. Siosio, e. Dua au dau rogoca ena dua na qaqa ni sere. Io. Ka mada e vosavosa ni, e tukuna mada vei keimami. O digidigia na buke cere. Buke. Io, na buke cere, io. Na buke cere, kena ibalebale, vakaibalebale na tei uvi, se na tei kumala tale ga nikua, tei tavioka nikua. Io, na kumala vata kei na tavioka, nanuma tiko o rau i tei vou. Na kumala e yaco mai Toga ena rauta beka na yabaki 1800. Na tavioka e yaco mai Merika e rauta na 1850. Rau i tei vou ruarua. Ke baba na buke, vei ira na tukada e vakaibalebale ga na iteitei ni uvi. Se na mataqali tei vata kei na uvi me vaka na kawai, e. Ia, na buke ga e cere, ni sa cere na buke, na uvi dau tei, caka na kena buke, ni sa cere na buke, sa da kila tiko ni vakalewe. E, kena ibalebale, uvi vinaka, digitaka na ka o kila ni vinaka. Vaka, tautauvata kei na digidigi, sega ni o digi na buke, kevaka e sega ni cere, o na sega ni digitaka. Digitaka ga na ka vinaka. Na ka, na buke e cere, na buke e tawa vinaka tu. Kena ibalebale na kena isau ni taro ya. Mo dau digitaka ga na ka e vinaka. Sa na ka o kila ni vinaka, e tiko na kena ivakatakila. Ke veitalia ni o sega ni kila, o na sega ni raica na uvi. Io, e au ka raica ga na buke, sa o kila tiko tawa vinaka na buke qo. Dua tale. Io. O tabu rogoca na kere i cakau. Oi, io, vaka au sa rogoca, ia kena ibalebale e sega ni matata vei au tau. Na kere, io, na rorogo ni ua mai cakau, e? E kere na cakau, e so na gauna eda kaya na uca, kevaka sa lako vakayawa mai na uca, eda kaya uca kerekere baba. Sa da rogoca rawa mai dua na baba ni se bera ni yaco vei keda mai. Io, na kere cakau, a ya na rorogo ni ua mai cakau. Io, au tabu rogoca, au se, a noqu vakasama ga, au se bera rogoca na ivosavosa qori. Noqu vakasama ni dua na ka e tukuni vakayawa mai ni sa vaka na itukutuku ni draki, sega ni draki ca sara, ia itukutuku ni biau lelevu, e, ni kere tiko na cakau. O qai sega ni kauwaitaka na ka sa macala tu. Vaka vei au, kena ibalebale qori. Ke dua e kila tale dua na kena ibalebale, kerekere me tukutuku mai. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli. E tiko na vuku ni vakasama ya, au sa vakaraitaka tiko. Ni kemuni o ni kila vinaka tu na veika me baleta na ivosavosa vakaviti. Ko na kena mate lelevu ga keimami kila. E so, io, e so e vakayagataki tu ena gauna oqo. E lelevu e sega sara tu ga ni kila. Rawa ni o vakararamataki keimami mada ena so ka sa sega tu ni vakayagataki, se vakayagataki keimami lecava, ena, vei keimami taucoko lewe ni vuvale keimami sarasara tu ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka, ia levu era dau, e dau vulici mai koronivuli na ivosavosa, e? E dau tukuni tiko ni kena ulutaga na ivosavosa vakaviti, ia dau lasa vei au, baleta ni dau vuli ga na vosa vakaviti, e? Na yaca ni dina vei keda na ivosavosa ga, oti. Sa macala ga ni vakaviti, ni dau vosa vakaviti tiko. Ia, na ivosavosa, e? Na ivosavosa, ia. Na ivosavosa e kena ibalebale, e dua na yatuvosa, se dua na matavosa, e sega ni tautauvata na kena ibalebale kei na ibalebale ni vosa yadudua e tu kina, e? Kevaka me dua na kena ivakaraitaki qori, dua e dau vulici vakalevu, kilai levu, e dau cavuti vakalevu tale ga. Dui seva ga na bua ka tea. Dui seva ga na bua ka tea. Ia, a cava na kena ibalebale? E sega ni kena ibalebale, e kevaka da raica yadudua na kena vosa, e kena ibalebale ni o tea e dua na bua, sega ni macala qo bua ni Viti se bua ni valagi, ni gauna sa qai matua kina, e rawa ni o seva na sena mo vakasalusalu kina. Se cava kena inaki, se tekiteki. Ia, na ibalebale, kena ibalebale na vua ni nomu buno mo kana kina. Kevaka o sega ni tea, ena sega ni dua na nomu seni bua. Ia na kena ibalebale, kena ibalebale rabailevu, io, mo kania ga na buno ni yadremu. Ka ga o cakava, o na kania na vuana. O na rawata, ena yaga vei iko na ka o cakava. Kevaka o vakawelewele, o sega ni cakava e dua na ka, sega ni tea e dua na ka, o na sega ni kana vavinaka, ena dredre mo rawata na ka me vaka na salusalu se na itekiteki, baleta ni sega ni o tea na kena vunikau. Ia na kena ibalebale, ia, e vosavosa qori e kilai levu, e? Ia. Ia, levu tale na vosa, e vosavosa, e so dau cavuti, e sega ni kilai vinaka na kena ibalebale, vaka e so dau kaya tiko na rogo levu ga na saqa lala. Dua qori, rogo levu ga na saqa lala. Ia cava na kena ibalebale? Lelevu nikua era sega ni kila na cava na saqa. E, na saqa, e rua tiko na kena ibalebale, io, ko na ibalebale na saqa vakavalagi e tiko, saqa kau. Ko dau maroroi kina, e tukituki vata na kau, me maroroi kina na wai, vakabibi ena waqa, ena gauna makawa, ena gauna sa qai kelekele mai kina na waqa ni valagi, dau tiko i loma, maroroi na medra wai, ena saqa na kau. Ia na mataqali saqa vaqori sa sega. E tiko beka ga na saqa ni bia, ko dau vakau mai kina na bia, ko dau, e dau qiqi. Ia, kena mataqali. Ia na saqa dina ni Viti, e dau tuli. E tuli. E tuli me vaka na kuro ni Viti, ia sega ni kuro, e saqa, kena ibalebale e tawa kina na wai. Na saqa e dau tawa kina na wai, na wai droka, e sega ni waitui. Na waitui e dau tawa vakalevu ena pupu se kitu, e? Kitu, ia. E, na kitu, ia. Ia gona, na saqa na yaya tuli, era se dau tulia na marama ni Nasilai mai Rewa, au dau ni a vakavica na kena tuli mai Rewa. Era tulia tale ga mai Yanuya, mai Mamanuca, na gauna au tiko kina. Sega ni macala nikua, vata kei na kuro. Ia na saqa e sega ni kuro, e vaka na ibulibuli ni kuro, e dua tale ga na gusuna. So, e gusu i dua, se ra kaya mai Rewa, e kai dua. So, e gusu i rua, kena vakarewa, e kai rua. E duidui mataqali saqa. Qai dua na saqa, e vaka na ibulibuli ni tui moli. Koya na saqa, e yacana saqa moli. E drointaki ena dua na dola. Saqa moli. E, saqa moli. E lelevu, era cavuta cala me saqa moli. Okay, e sega ni saqa moli, e saqa moli. Na ikarua ni A, e Yara. Da vola, me da vola na itoqa e delana, e yaca na itoqa Yara, se na itoqa dela, me vakaraitaka ni Yara, saqa moli. Me da kua, kala yalo vinaka da kua ni cavuta cala. Kua ni cavuta, ia na vaqo, e? Taciqu, kerea mada na saqa moli. Kerea mada dua na saqa moli qori. Me vaya, e? Ia, qori. Nomu cakacaka na, o ira na dau kere spare, e? Ia, sa sauma mai qo dua na tavalequ qo, na tabu rogoca na kere ni ua mai Cakau. Sa o kila tu na leqa o na sotava, o se lako ga yani. O vaya, io, qori, io. O kila na leqa o na sotava, ia na kerekere ni kena ibalebale ni sa kere na ua mai Cakau, sa voleka mai dua na draki ca. Io. Sa veve, se vata kei na ivakamacala qori. O qai, o tabu rogoca, kena ibalebale o rogoca beka, se sega, o sega ga ni o kauwaitaka. O sega ni kauwaitaka, e? E donu vei au na ivakamacala qori, vinaka vakalevu, ia. Na kitu se na pupu, e? Io. Vakaraitaka dua na marama qo, Pasipa Nelevu. E yacana mai noqu koro, au dau laki taki waitui mai kina. Sa vakavinavinakataki na tiko yani vei kemunu mai, ya mai na yatu Lau ya. Vinaka vakalevu. Ira na pupu mai Lau era dau taki waitui na pupu. Pupu, e? Au baci, noqu vakasama e lako tale dua tale na pupu. Na pupu cava tale qo? Ia, sega, au vakavinavinakataki ni tiko na nodatou dau veivakararamataki tu ena veiyakavi. E levu vei keda e sa guilecava, se sega sara ga ni kila so na ivakamacala ni vosa o ni dau vakaraitaka, e. Ia tou tiko na vosavosa vakaviti, o ni tukuna na saqa ya, saqa kau, e. E so tale, io, sa vaka sa sega ni vakayagataki vakalevu ena gauna oqo, e. Io. E dina, baleta sa sega na saqa kau, sa sega. Na ka dau tawa kina i liu, e dau tawa tiko ena dramu, na ka e mada. Tawa vakalevu na dramu, na waiwai, vata kei na wai, ko e vodo i waqa, tawa tiko na dramu, sega ni tawa na saqa. Sa sega ni kilai na mataqali saqa ni valagi, na saqa kau. Ia i liu, e dua na cakacaka levu, e dua sara ga na cakacaka ni kai valagi, me tuki saqa. Tuki saqa, e? Yacana vavalagi na kupa. Kupa. Na rogoca e dua na kai valagi ni yacana o Kupa, qori kena ibalebale o koya na kawa ni dau tuki saqa. Kena ibalebale o Quade Cooper na first ni Wallabies, Quade Cooper. Io. Ya na, qori dua. Dua sara ga na. O qori, o Henry Cooper na dauveivakavu ni Igiladi. Era na ke, oi, ira kece na Mister Cooper, kemuni taucoko sara, tarogi ira mada. Io. Kemuni na noda nau ni veiqaravi tiko vei ira na vavalagi kei Mereke. Kevaka o qaravi Mrs and Mister Cooper tiko, vakaraitaka qo qasenivuli, o ira na kawa ni dau caka saqa. Tuki saqa. Tuki saqa, io. E levu na yaca vakavavalagi, vakabibi mai Amerika, Peritania. Era vakaraitaka ni kawa ni dua na mataqali matai, e? Me vaka na Smith. Io. E dua na matai, e? Na, cava tale mada, na Wright. Io, okay. Ko e vola tiko na Wa, na Wright. Io, right. Dua na mataqali matai. O ratou na Wright Brothers, o ratou, bulia waqavuka. O ratou na bulia matai ni waqavuka. Io. Io. E cava o ratou? Io. Vaka na Mason, o ratou na Smith, Mason. Mason na dau tara vale. Dau tara vale. Io. Io. O ratou na Wright? Na Baker, dau vavavi. Oi. Na Butcher. Oi, na Baker, na Butcher, ia sa kilai levu tu ga ya, e? Io. Io. Levu sara na yaca vavalagi e tauyavutaki ena cakacaka, cakacaka. Cakacaka, na ka e matai kina na tukadra. Sa qai dewa sobu mai. Sa dina. Okay. So tale na vosa vakaviti, e qasenivuli. Io. Io. Sa qai rogoca tu ya. Sa dina, sa dina. So na yaca vakapalagi, e, se mati ga na cakacaka ra cakava tu, se lako tu ga qo na ila taucoko ka cei, e. Ia, so tale na, e dua e taro tiko mai qo, kila, vaya, au kila, veiwali tiko beka mai vei au, sa lai sauma sara e dua. Na vosa vakadavu qo taro tiko mai dua na turaga ni Yasawa. Taro e qasenivuli mada. E vu mai vei na vosa vakadavu qo na cucuqu? Oi, na cucuqu. Okay, vinaka, io, na cucuqu, sega, e taro vinaka qori. E yacana ena vosa vakaviti raraba na sili, se na sisili, e? Io. E so na vanua me vaka mai Yasawa, na vasili. E vakayagataki kina tu na ika ni kurutu na vasili. Lai vasili ro. Vahili. Ia, vahili vanadro ga, io. Vei so na sameha, io. Na cuqu e sega ni vosa ga vakadavu, e vosa tale ga vakavatulele. Qi ha cuqu rewa, qi ha cuqu rewa, ia au sa sili mada, vabeqa. Beqa au sa cuqu mada. Vosa vabeqa. Vata kei Kadavu kei Ono, Ono i Kadavu tale ga era vakayagataka na cuqu. Io, na ka e lasa kina na sili, kevaka da vaqara na kena vosa veiwekani ena veiyasa ni Pasifika, e sega kina. E sega. Ia na cuqu ga e tiko, kena ibalebale, e vosa makawa vei rau na cuqu. E dau kila tale ga ni cuqu e vakayagataki ena yasayasa e ra ni nodra vanua, Vatulele. Vata kei na yasayasa e cake, Kadavu kei Beqa. A vakaraitaka ni vosa matua. E nodra vosa na tawa vanua, na cuqu. E tiko tale ga na kena isa mai na vosa vaka, e sega ni mai na vosa vaka-Polinisia, vosa vaka-Micronesia. Kevaka qai, levu na vosa vaka-Micronesia, me vaka na vosa vaka-Pohnpei, era kaya, na ka ga e leqa kina na noda taura ga na vosa ni veiwekani, vosa veiwekani, na vosa vaka-Pohnpei, se Yatu Masela, se Chuuk, o ira kece na levu vei ira na itaukei ni vanua qori, era tiko qori mai Amerika, baleta e vanua vaka qali Amerika, e so vei ira, e? Io. Io. E tiko tale ga vei ira na vosa matua na cuqu. Ia, ena levu na vosa sa vosataki nikua, sa veisau vakalevu na kena icavucavuti. E vei ira na ka, e dua na ka vaka na tuhu. Tufu? Era veisautaka na ca me ta, io. Sa na qai veisautaka na ga me ka, se me kune dua na ka, era kaya ga na tu. Ya na cuqu. Vaka Pohnpei, Chuuk, na veivanua tale mai Micronesia, ena tiko na kena vosa veiwekani kei na cuqu. Koya gona na vosa cuqu, e vosa makawa vei rau, na sili e vosa vou. Io, au ni vakaraitaka qori ke bale veiwekani mai na neitou mai cavuta na cucuqu mai Kadavu vata kei na migration, se na ka vosa ga na noda toso tu mai ya. Mai Micronesia, ni vu vata toka na vosa oya. Ia na sili, ke sa lako mai Micronesia me sema mai kea, na sili. E sega, e sega mai Micronesia, e sega mai Polynesia, e sega mai Rotuma, e sega ni dua tale na vanua. Ia na sili e nomuni dikeva e kau mai vei? Lai sisili, lai sili, lai sili. Oi. E tubu ga i Viti. E sega ni macala se tubu vakacava, ia sa macala ga ni tubu i Viti. Baleta e vakayagataki ruarua, ni yasayasa i ra kei na yasayasa i cake. Ia, e vosa, e sega ni vosa matua, e vosa vou. Eda kila baleta ni sega ni dua na wekana ena taudaku kei Viti. E sega ni dua na weka ni vosa ni na sili i Polynesia, se Micronesia, se Vanuatu, Solomoni, se dua tale vanua. Na sili e sega na vosa veiwekani. Na cuqu ga, ia, tiko. Ke me bale na veve e donu toka ni keitou a se tu makawa tu i Viti, keitou mai Kadavu, e? E kena ibalebale ni so na vosa makawa e maroroi mai Kadavu, so e sega. Oi. Ia, vakabauta sa na veve sobu na nomuni vakatataro ya, Mister Tuiqali, ena yakavi vinaka nikua. Daru lesuva mada na vosavosa vakaviti au taroga tiko yani. E so tale e cavuti tiko ena gauna oqo, se au via taroga tiko yani, so na vosavosa vakaviti sa yali sara tu ga ena gauna oqo na nomuni vakadikeva tu so na vosa. Io, au na kerekere mada meu raica e dua na kena faili tiko na noqu computer. Wawa mada vakalailai. Vinaka saka vakalevu na veitokani vei kemuni na sema tiko mai na Radio Bula Duavata, kemuni sa qai sema tiko mai, keirau veitalanoa tiko kei na noda qasenivuli ni vuli vosa vakaviti, ni vo toka vei keda 28 na miniti me 6 na kaloko. Dau vakavinavinakataki na noda veitokani ena veiyakavi, vakabibi tiko ni da dau vakataroga tu e levu na gauna eso na vosa vakaviti, so rogoca ena dua na saqata o tu voli kina, o sa qai dau vakataroga tiko, ai, e dina beka na vosa vakaviti qo, da rawa ni tukuna, so e tukuna vaqo, seti e lasu qori. Ia, me vaka ni ra dau dikeva na vosa vakaviti na noda qasenivuli ena yakavi vinaka nikua. Au vakataroga tiko vua, eso ko keda sa kila levu tu ga. Sega ni ura me damu nikua, qalova uaua na mai, kua ni qalova uaua na moka, kua ni vaqo, kua ni, tabu rogoca, tabu rogoca na kere ni ua mai cakau, o digidigi ena buke e cere. So mada ga da qai, io, so ni da dau rogoca vaqo, sa da veiba sara. Ei, kua ni vakabulia tiko mai na vosa vakaviti qori. Io. Koya au taroga tiko yani kina vei kemuni, eso na vosa vakaviti beka era kila tu e noda qase, sa yaco mai vei keimami na tabatamata ena gauna oqo, keimami sa na rawa ni veibataka. Au kila ni lelevu sara ni vulica tu o kemuni se vaivei. Donu vinaka, io, ia, me vaka ni lelevu ra dau taleitaka, da dau kaya na iukuuku ni vosa, na ivosavosa, e? Se na masima ni vosa. Oi, na masima. Na mahima na kwa vinata hila. Ia, na kwa vinata hila, e rogorogo vinatu, ke na letu voha, na letu tata. Au na tekivutaka mai cake, matai ni vosavosa e tiko na ivolavosa, na bacakuita. O io. Bacakuita, kena ibalebale, e dua na itema, se dua na imari, E rawa vavinaka, e katoa vavinaka kina. E sega ni kena ibalebale, na kuita, ni o vakayagataka na kuita me baca ni siwa, eda vakabauta ena levu kina na ika o na rawata. Ia rawa ni vakarabailevutaki na kena ibalebale ni o tukuna o baca kuita qori. Ia vaka me dua beka na ivakaboi, o iko vakabauta ni o na rawa yalewa se rawa tagane vakalevu kina. Ke vale ni cavuti me dua na yatu vosa. Kevaka ni cavuta mai o na vakayagataka qo. Ena cavuta beka vakacava ya? Baci. O ni tukuna, ke dua tukuna, dua na gone yalewa tukuna vei au, boi vinaka o iko Paula, na kai, au sa biuta sara ga noqu baca kuita nikua. Ya vosa vakaviti ya. Dua na ivosavosa. Dua na ivosavosa. Au na sega ni tukuna ni vakaviti, sa macala ga ni vakaviti. Ya dua na ivosavosa vei keda. E. Dua na baca kuita, kena ikarua, ko na vula i Senibalabala. Ia. Okay. Na vula i Senibalabala. O kila na kena ibalebale? Ia so da tukuna sa, ko sa gole i vei? O koya sa lako i vei, sa. O. Sa, au dau rogoca ga na, sa gole, oi. Oi, sega ni yaco mai, se cava beka, ai. Ena sega ni yaco. Oi, na sega ni yaco, e? Io, me vaka, kevaka e dua e taroga tiko, gauna cava o sa na vakacegu kina na nomu cakacaka, o na qai vakacegu na vula i Senibalabala. Ia. Vula ni Senibalabala. Au na sega ni vakacegu. Baleta, na balabala, e sega ni dau se. Na balabala e sega ni dau se, okay. Sega tu na sena. Sega tu na sena. Io. Ia, kena ibalebale na sega ni yaco. Dua tale na vosavosa, e tautauvata na kena ibalebale. Ena vakavuti na rewai. Vakavuti na rewai. Io. Ia na tuna, e? Na duna. Io. Na tuna vakadavu, donu, io. Tuna vakadavu, duna kilai levu ni yasayasa i cake, na rewai na yacana i Rewa kei na so na vanua mai Lau me vakataki Muala, Matuku, Muala beka ga, yacana Rewai, na duna, e? Ia, na gauna cava o sa na qai, so na kaya, gauna cava o sa na qai lako kina e lai raici ka, nomu tukai kina. O na qai raici koya, ni vakavuti na rewai. Kena ibalebale? Kena ibalebale au sa na sega ni sega vakadua niu raici koya, baleta na rewai se na duna, ena sega vakadua ni vakavuti. Vinaka, vinaka, ia. Ia, dua ya. Vula ni Senibalabala, e cava ni vakavuti na rewai. Ia. Kila, e qo mataqali vata ratou e kena rogoca na ivosavosa vavalagi. E so tale ga dau tukuni vakaviti. Ena vuka na vuaka. Oi. Io, na vuaka sega ni dau vuka, e? E sega ni dau vuka na vuaka, e sega ni rawa, kena ibalebale, ena sega ni yaco. Sa dina. So tale? Levu tale, me vaka, toso mada, na, okay, bale vakavudi. Bale vakavudi. Bale vakavudi. Ia, bale vakadua sega sara ni tao. Rawa ni tukuni baleta na vudi ga, se na kau, se rawa ni tukuni baleta na tamata. Era bale vakavudi na lewe ni mataivalu. Kena ibalebale, lauvana ga era sa bale yani. Bale vakavudi. Ia, sega tale dua na ka e vakataotaka, e? Io. Bale vakavudi. Io. Tonu. Io. Dua tale. Na balolo, e tiko na gauna e dau cabe kina na balolo, na yacana mai Kadavu na baya. Na baya, e? Na baya, e sega ni dau cabe mai Tavuki, baleta ni o Tavuki tiko na Baba Tokelau. Baba Tokelau, e vini tu na kena baya, e? Dau cabe na balolo se na baya mai na Baba Ceva, vakalevu sara mai na veivanua tekivu sara mai Daviqele, e lako cake mai Ravitaki, ya na vanua ni baya, Galoa, Namuana. Namuana, ia. Io, ia, Muana, mai o ko lako i Baba Ceva, veivanua kece, Baba Ceva, iko na qai raica kina ni sa cabe tiko na baya ena kena vula, ni sa dau, se bera tiko na kena vula, ena kena vula na October se November, na raica na lakolako ni vula. Io, na kena ivosavosa, na E dua, balolo ni vakanananu. Na balolo ni vakanananu. Balolo ni vakanananu. Isa, sa mai balolo tu ga ni vakanananu. Io, levu na dau, a cava, vukica beka vakalailai. Na kena ibalebale, usutu ni balebale. Na balolo ni vakanananu. Ni dua na ka e qai nanumi ni sa oti. But ko ibalebale na kena dau vulagitaki se votai na balolo. Na koro era vakabalolo, qo vata ki Tokou mai Ovalau. Tokou Ovalau, ia. Io. Na koro era vakabalolo se Tubou mai Lakeba, e. Era qai dau veivotayaki na veikoro. Oti ya, e so qai dau guileca. E taligoci. Ia. Tanumi. Ia, tanumi, taligoci. Io, ni sa qai lako yani na, sa qai muri yani, oti ga dua na gauna balavu sa qai vakananumi, sa qai kau yani na kedra balolo, sa qai tukuna, balolo ni vakanananu qo. Io, balolo ni vakanananu, e? Io. Na vaka mo vakanananu, e? Vakanananu tiko, io. Io. Ni sa oti qori dua na ka baleta na dua na ivosavosa balavu baleta na balolo, e kua gona ni balolo me na kua sara. Se mani kua sara. E cava qasenivuli? E kua gona ni balolo me na kua sara. Ia kena ibalebale, ke sega ni vakayagataki qo sa na sega ga. Me vaka na balolo e kua ni ga vakayabaki. Me balolo sara, kena ibalebale oti sara ga e dua na yabaki qai vakayagataki. Au sa qai rogoca vakadua ko qori. Io, io, levu na, me tani levu na ivosavosa, me ka o kaya tiko sa sega ni kilai tiko nikua, se e vosavosa ga ni dua na vanua. Ia, okay. Vakacava qo, e kila na vosa na banaka. Banaka. Io. Kemuni na varogo tiko mai na banaka. Au kila ga na bakapa. Io, dua tani bakapa, vanua iko curu kina. Malo tau. Io. Okay, varogo, banaka, e kele beka ga na so na vanua, ia, na kena ivosavosa. Banaka vakawaqa ni Kiuva. Banaka vakawaqa ni Kiuva. Ia, kena ibalebale, tuvatuvai vakaveitalia. Era banaka vakawaqa ni Kiuva na gone e loma ni vale, sa ra veidavoyaki vakaveitalia. E sega ni tuvai vinaka. Au sega ni kila na vuna, e rairai nodra itovo beka mai Kiuva na gauna sa ra dau vakawaqa ni Viti kina. Me dau kelekele ga vakaca. Oi, dua na ka e sega ni tuva vakavinaka na tukuni ni vaya. Io. Na ka qori, io. Banaka vakawaqa ni Kiuva. Kena rairai vaka na banaka vakagone ni Kiuva. Vaka e banaka. Vaka e banaka, vaka, oi. Sa na waqa ni Kiuva. Dua na ka e sega ni tuva vakavinaka. Io, e tuvai vakaca. Banaka vakawaqa ni Kiuva, vakaveitalia, e. Io. Dua tale. Levu tu. Oi. Vakacava na tamata barisui? Tamata barisui. Do kana sui? Ia, sa kena ibalebale, na barisui, na ivovo ga ni lewe ni ka, lewe ni bulumakau se vuaka sa tiko na sui. E baria. Kena ibalebale, e tamata sega na betena, tamata vucesa, dau kerekere wavoki, na tamata barisui. O. Ia, vei kemuni na varogo tiko mai. Kevaka o dau raica tiko e dua tamata sa vucesa, davo, jidravu. Kaya kina. Io. Io. Kaya kina. A qai dua tamata barisui a lalai qori. Vevaya, e? Oi. Raica. Barisui. O tamata barisui. Tamata davoji. E, vinaka. Ia, qo nanuma tiko, qo taura ga na kena veitaravi vakamatuavosa. Na matuavosa na a ba ca, e? Ia. Na veitaravi vakamatuavosa e liu na a, ia, ena vosa vakaviti e sega ni levu na vosa e tekivu na a. Vica wale ga. So ga na a ca, e sega ni levu na vosa. Vata kei na ba, ia, na vanua tou sa yaco kina, banaka, bari, barisui, tou na galeva qo na bati, ia, se bera ni oti na matai ni matanivola na ba. Ba. Se na ikarua ni matanivola, e? Matanivola, ia. Ia, na bati dua, e bula i batina. Dua na tamata bula i batina qori. Kana levu, ai. Io, io, e kana ga, e kana ga, e bula ga na kana. Oi, oi, dua na vosavosa. Qori dua na gone kana i batina. Gone dau kana, e? Io, e bula i batina, bula i batina. Bula i batina. Io, tiki bula i ketena, se yavana. Io, io, rawa ni da kaya bula i ketena, io. Okay, dua tale na vosavosa na ka e caka ena bati ni tanoa se na bati ni sedre. Cava na kena ibalebale? Keitou veitalanoa tiko na bati ni tanoa, e via? E loma ni tanoa me, se. Mo dou luvu, io. O ia, dua na ka keitou cakava ena sauka beka, ai. Sega. Sega, e vaka ga na kena ibalebale kila. E sega ni kena ibalebale ni tiko ga na tanoa. O iko dabe ga i batina. Kena ibalebale e tawa tiko na tanoa qori. Kemudou gunu yaqona. E a na kena ibalebale. Oi. Talanoa ena bati ni tanoa. Kena ibalebale ga ni kemudou gunu yaqona tiko. Io, ni da gunu yaqona tiko. Kevaka sega ni caka na gunu yaqona, eda sega ni kaya na bati ni tanoa. Oi, au bati dua. Lako sara, au sa kila tiko ni da bati ni tanoa ena caka kina na gunu yaqona. Io, ya na kena ibalebale dina ga. Au nanuma ni dua tale na kena vakasama titobu. Ni tiko ga na bati ni tanoa, ni tiko ga na vanua mo dou veitalanoa kina, dou veitalanoa sara i tuba. Io, koya. Okay, vinaka. Kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai, kevaka e so na nomuni taro, so na vosavosa vakaviti. Dua noqu taro, kunekune na yaloka ni dilio, a taro mai qo. O, vinaka, ia. E, qori dua na ivosavosa kilai levu, baleta e vulici mai tale ga mai koronivuli koya qori. Kunekune yaloka ni dilio, na dilio dua na manumanu. Kemunu ma wekaqu mai Ono, kemunu kila tiko e vakayaca ni vei, na domona e vakayaca vei Tui Liku mai Doi. Tui Liku. Baleta lesu mai Burotukula ko Tui Liku sa dua dilio sa tupuka matana, e? Ko qai matadua kina o Tui Liku mai Doi. Ia, na dilio na manumanu, e kilai levu, levu na vanua e Viti, yaca na doli. Au kila vakadavu na doli. Doli vei keitou na beka. Na beka, ia, tiko tale ga. Ia, so na tale na vanua mai Kadavu na doli na manumanu qo na dilio. Oi. Io, so na vanua na dolidoli. Sa dina. E manumanu ni wasa, qo dau mai vaqara kena ena dela ni maji. Okay, e lelevu na vu ni kena tukuni tiko na kunekune yaloka ni dilio, baleta na e sega ni dau vakayaloka i Viti. Ia. O na vaqara na yaloka ni dilio, e sega ni o kunea kemu. O koya dau mai, migratory bird, e? Ia, qori kena ivosavosa mai Kadavu, ia, ka raica sara ga, ia. Dau vuka balavu sara o koya, dau lako sara mai vaqo i na vualiku ni vuravura, Alaska, e? Alaska vata kei Rusia. Na nona vanua, na nona itikotiko e vakayaloka kina. E vakayaloka. Ia, ena tiko kina na vuli katakata i keri. Na vuli katakata, ya sa vuli batabata. Kena ibalebale gauna qo, e sega na dilio e Viti. Sa ra vuka kece, Alaska kei Rusia, era vakayaloka kina, era susu gone kina, na gauna sa ra ka lelevu kina na gone, rauta beka na vula o Sepiteba, era qai vuka lesu tale mai i Viti. Sega ni Viti wale ga, na veivanua na Pasifika, e Viti, Toga, Samoa, Vanuatu, Solomone. Vanua kece qo tiko na dilio, e sega tale ga ni kune kina na yaloka. Na yaloka e kune ga mai Alaska kei Rusia. Vinaka, sa au vakabauta sa donu ya vei kemudou mai Sydney na vakatataro tiko mai. Na cava sega ni yacana kina kunekune vakayaloka ni bulbul, e? Se mai na, bata beka, oi, bata ga ni, ai, mai Viti, e? Kunekune rawarawa, io. Rawarawa. Oi, na dilio dua na ka e dredre na kunea, e? Qori, se e rawa ni da vukica tale ga mai kunekune vakayaloka ni vuaka. Vata vea. Sa tu. E todo vaka, io. Se vakayaloka ni koli. Ia, se sega bau, e? Ia. Se sega bau. Io. Sa dina. Dua tale na taro qeri so sa toso ga. Ia, dou sa toso toka ga mai vakamalua, keimami sa mai tautauri vakavinaka sara toka ga na ka e nikua na nomuni lewe vakamacala. Okay, malo. Cava na ibalebale tau, cava na ibalebale ni carabenu? Carabenu. Carabenu ga da kila levu tu na benu ga mo carata, e? Io. Qori na kena ibalebale, cava beka, na kena ibalebale dodonu beka, e sega ni kena ibalebale vakaivosavosa. Sa dina. Io mai. Nu vakararamataki keimami, carabenu. Na rabenu na itovo, na dua na itovo ni vakarokoroko vei ira na turaga, au sa donuya vakavica. Na gauna ni kana. Oi, oi. Bera ni vakabobo na marama. Donu. Sega ni marama ga, o keda kece. Oi, au se, au koya ga au donumaka tiko ya. Era dau dabe toka ga na marama. Sa kana oti ga vaqo, sa dua sara kena vakabobo, e? Ia, ia. Oi, na carabenu, oi. Kana oti na turaga na vakaobobo. E so na vanua, ni sa oti na carabenu, sa tabu ni dua e kana. E? Ia. E mama na kana vakatotolo me se bera ni kana oti na turaga, iko sa macu. Iko sa bula. Sa dina. Ia na carabenu na kena itovo gona me da vakacobocobo ni sa kana oti na turaga. Ia, dua, au taro tale mada yani qasenivuli tiko ga na benu. Ni dau tarogi vaqo, qo na, dau semati na somate. Ei, o keitou benu tiko vei. Ia, donu, so na vanua era kaya na benu, qori na vakaloloku. Alright. Ia, vakaloloku se vakatatabu, donu. Ia. E mai na yasayasa vaka-Ra. Qori eda kaya luva benu. Ia, luva benu, qori. Ia na bogi drau. Bogi drau, na bogi drau se na vakatarisulu, e? Vakatarisulu. Na qo matai ni gauna rogoca kina. A keitou cakava, se keitou lai luva benu. Au sa lai vakasama, au sa lai vakasama, ai, so beka soqosoqo e kakabi tu e gauna ratou lai luvata beka, e. Sega, au sa qai, oi. Vaka na benu, e, keitou benu tiko vei Talevu, vei, e, Tabu tiko. Tabu tiko, e. Ia, naka, vinaka. Cara benu, cara benu, na benu. Io. Sa dina. Okay, vinaka. Se bera tiko ni oti na ba, lako tiko ga na ba. Cava na ibalebale ni vosavosa qo, rai ki Beqa, mate ga. O lako i vei se o lako beka i vei, o sa na tobo beka ga, se. Sa na yaco ga, io, sa na yaco ga, ia e vu mai vei na ivosavosa ya. Kevaka o, e tukuni beka, tekivu beka mai Korovou, na vale veivesu. Ono, ia dina qori, tekivu mai Korovou. Na i Korovou, sega ni o Korovou mai Tailevu, se dua tale na Korovou, levu tu na Korovou. E tekivu mai Korovou. Korovou University. Io, University ni Ono. Io, baleta kevaka o na via, se vakacava na ka o nanuma, sa na yaco ga mo sa na kuna, e? Ia, donu. Baleta ni liu, gauna se vakatarai kina na totogi kuna. Vakabibi vei ira na dau laba, se so tale na cala lelevu. Ka ni otioti beka au nanuma tiko 1960 vakacaca. E tiko sara ga na vale ni veikuna i loma ni bai ni vale veivesu mai Korovou. Mai Walu, e? Mai Walu, ia. Ia. Era dau duri tu mai kea. Kevaka o donu, era rai vakadodonu sara tu ga i Beqa. Qori. Oi, era babalu, era na vakarau kuna, se bera ni ubi na matadra, era rai ki Beqa. Oti era sa nanamaki, ni sa na qai dau ubi tiko na matadra, e. Sa ubi na matana, kena mamani ni tarava, sa na lutu ga na buturara ni vale ni veikuna, sa lutu na yagona, qai tadre domona na dali. Ya na ibalebale ni rai ki Beqa, mate ga. Dua na taro sa na gole mada yani vei kemuni. Naka. E dua e taro mai qo, e vu mai vei na vosa qo na tulou, se na tilou, se na. Ia. Ia, vinaka, ia. Kena isau e vosa makawa ga. E tiko na kena vosa veiwekani. Mai Toga, era kaya tale ga tulou, e tautauvata ga. Mai yaco sara i Hawaii, era kaya kulou. Kulou kena ibalebale me da cuva, e? Ia, e so tale na vanua ka. Ia. Me vaka na turou. Au nanuma de lavetaki ga, au dua na gauna keitou veitalanoataka na vosa qo. E dua e tukuna, qori e lavetaki ga mai na vosa vavalagi, tulou. Ia, qori e dai. Oi. Tulou. Ia, qori na mataqali talanoa ni bati ni tano qori, ucu mai duru. Ia, sa tukuna qo Anaisi Fullman, e vu mai Tailevu. E sega tale ga ni vu mai Tailevu, e vu. Se Kadavu, se Ono, se Moce, se i vei. E vu ga mai na nodra vosa makawa na tawa vanua. Kena ibalebale, kevaka e vu mai dua na vanua, ena dua na vanua mai Ra, mai Solomone, se mai Papua New Guinea, ena 3000 na yabaki sa oti. Era qai kauta mai na tawa vanua. E vosa makawa sara. Ia dina, e dina qori, e tiko tale e so na vanua i Viti, era dau kaya tiko vua ni ra sega ni dau, e sega ni nodra itovo na vakatilau. Oi, o ratou mai vei? Au rogoca qori mai Nadrau. Ena tiko tale beka e so. Au vakabauta tale ga. Era kaya, e qori na itovo vou vei keimami. E vulici mai koronivuli, e keimami sega ni dau cakava e liu. Na vakatilou. Tilou se tulou. Kena ibalebale e so na vanua e sega ni ra dau muria, e sega ga ni nodra itovo. Ia na vanua e vu mai kina, e vu ga mai na vosa matua. E kau mai Viti na yabaki, na 3000 na yabaki sa oti. E sega, e so era dau kaya tiko, au dau rogoca tale ga vei ira mai Toga vata kei Samoa, era kaya, lako yani o Captain Cook, sa qai curu mai vale, qai kaya sa rewe i ra na katuba, sa tulou, qai vu mai kina. Ia qori na ucu mai duru, e sega ni dua na ivosavosa se e vu mai na ka e tukuna vakadua e dua na kai valagi. E sega ni dua na vakadua. Sa dina. Ia na taro lako tiko mai na yakavi nikua, toso tiko mada ga na ba qori. Sa dua na ka na totolo ni toso ni gauna, na noda vira vakararamataki tiko ga na vosa vaka Viti, e? Sa dina. Ia. Ia. Ia, au a boko tale tiko ga na gauna ga au a se qai vakarau tekivu tale ga mai kina, au raica ni o ni vakaraica toka na nomuni computer ka toka qori. Na cava ni o a via kaya tiko mai kina? Dua na nodaru tomana dua na veitalanoa na macawa sa oti. Io, au sa vakarautaka e rawa ni daru qai tomana na macawa mai qo, rua na ulutaga, daru sega ni vakaotia na macawa sa oti. Io. E dua, na vosa e tautauvata ena veiyasai Viti. Na vosa e tautauvata, kedaru sa tukuna na manumanu, na ka taucoko era tautauvata, e? Io. Ia, ena vo ga ni vica na miniti qo, me daru na dolava ga yani kina vakalailai, daru na qai tomana na macawa mai qo, e? Na vosa e tautauvata ena veiyasai Viti. Dua. Io. Kedatou sa yaco ina manumanu beka se na kau. A oti na manumanu. Kei na kau, ia, na kau tale ga sa oti. Na vesi, e? Ia, na vesi, na ka taucoko vaya. Io. Ulutaga e tarava, na vosa e tautauvata ena, me vaka o kaya, e levu tale tiko, o koya ga au sa bau vakasamataka rawa, na tiki ni yagoda. Tiki ni yagoda, io, mai. Io. Dua au sa tukuna oti na dra. Na dra, tautauvata kece na veiyasai Viti. Tautauvata na veiyasai Viti na dra, kena ikarua na mata. Mata. Io. Duidui ga na kena icavucavuti, so na vanua era kaya maa. Maa. Io. Ia na vosa, me baleta na tiki ni yagoda qo, e tautauvata na veiyasai Viti na mata. Kena ikatolu, na mi. Vosota kevaka vosa levu vei kemuni eso, na mi, na da mi tiko, se da vakasuasua, se da vabibi. Io. Kena vakadavu, keitou mai Kadavu ya. Lai vabibi. Ia, kena vosa varokoroko, e? Io, oi. Ia, na kena vosa ga vavarada. Kena vavarada, kena vosa dodonu beka me da kaya, na mi. E tautauvata na veiyasai Viti. Sega ni duidui. Oi. Tautauvata na veiyasai Viti. A mi na koli. Io. Vakacava ke cavuti vaqo, sa vabibi na koli qari. Ia qori sa rokovi na koli. E se, e dua na nomu weka e tiko i loma ni vale ni o vosa tiko. Iko na qai sega ni cavuta na mi, iko na kaya sa vabibi dua na koli. Vaka me veisau vakalailai, o veiwali mada, e? O lako i vei, o lako i U. Laki cava? U. A mi ga ya, U. Oi, sa dina, io. O, vakasama qori. Ei, lei. Ia. Na biu mada me dua tale, na ulu. Ulu. Sega ni ulu o, na uluda, sega, na ulu me kena baba na drau ni ulu. Drau ni ulu. Me vaka, tamata ulu levu, tamata ulu kabi, ulu wai, ulu dina. Io. Vei keda kece na ulu ya, e tautauvata na veiyasai Viti, ulu kece. E, na ulu na tiki ni yagoda qo, na ka levu qo, e duidui. Me vaka mai Labasa lako cake, era kaya na qo se na ko. Na ulumu na komu. Komu. Io, vata kei Naitasiri na moka. Na mokana, mokamu, ya na ulumu. Ka levu qo. Se mai Waidina na mone. Oi, na nomudrau mone. Io, mone levu, na ulu levu, ya, qa vokavoka levu, qa voto levu, na mone levu. Io, na ulu me drau ni uluda. Na ulu ga. Io. Na uluda. Na ulu. Io. Ulu wai se ulu balavu, cava soti. Ia, tautauvata na veiyasai Viti. Sa Vata kei dua tale ulutaga na vosa ni veiwekani. Io, vosa ni veiwekani. Qo vuna qori me daru na cava kina nikua. Vosa ni veiwekani. Okay, sa donu. E sega ni levu, koya ga au sa vakasama, levu e duidui. Na tama ga. Kama. Na tama, na tamaqu, se na so na vanua ra kaya tamai au. Ia, na tama e tautauvata. Keirau veitamani. E sega tale ni dua na kena ivosavosataki me baleta na tama. Io. Tamaqu, tamadaru, tamada. Io, au takoso mada, o ratou na wekada mai Rewa ni ra kacivi nodra tata, ra kaci tale, lai kacivi nau mai. Ia, qori na ikacivi, se na imasuti. Oi. Vaka na, ia, vei keimami mai Lau, keta mai Lau a ta, e? Qori e levu tu na kena ivosavosa ena veiyasai Viti. Na ikacivi vei tamada. Ia na vosa na tamada, e sega. E dua ga ena veiyasai Viti. Dua ga na veiyasai Viti, e? Ia. Vata kei na kena iotioti nikua na tubuda. Tubuda. Dina e duidui na kena ibalebale. E so na vanua na tubuqu, e kena ibalebale, o iratou na itaba kece, era qase vei na tamaqu, e? Na tubuqu. So na vanua, e cavuti ga baleta na yalewa. Oi, vata vei iratou na tubuya. Ia, tubuya ia, o ira mai, ka, mai yasayasa vaka Ba, Lautoka, Yasawa. E dua na nodra ikacivi na tubuya. Na tubuya, e tautauvata ga kei na tubuna. Na kena ibalebale makawa ga, na ikacikaci vua e dua, vakayacani vei tukana. Cola tubuya. Ia, qori. Sa dina. Me vaka ni levu na tagane era vakayaca vei tamai tamadra, sa qai levu na tubuya. A qai vaka me sa veisau me kacikaci ga ni dua ga na tagane sa rawa, sa tubuya. Vinaka vakalevu sara qasenivuli, au vakabauta vei keda na veiwekani lomani da sa mamau vinaka na vakamacala. Vakayacori tiko na yakavi vinaka nikua. Ni da dau veitalanoataka so na ka me baleti keda vaqo na noda vosavosa vakaviti. E vuka sara ga kina na liga ni kaloko, e. Baleta beka ni da solia ke sara tu ga na noda vakasama na vakarorogo tu na kena ivakamacala, e. E levu eda sa via kila tiko mai, so vei keda da sa qai kila so na kena vakamacala, ivosa vakaviti, se na ivosavosa, vakaraitaka tiko qo qasenivuli vei keda, vakatalega kina na veivosa eda na qai tomana tiko ena macawa mai qo. E dua, se bera ni o ni gole, e dua na vanua keimami rawa ni volia kina so na ivola ka vakamatatataki tu kina na, niu cavuta ya, au vakayagataka na vosa vakaperitania qo, online. Oi. Io, e tiko e dua na tabana ni matanitu, au se bera ni lai curuma sara se cava e tiko vei iratou, ia na tabana ni vosa kei na itovo ni tabacakacaka iTaukei. E tiko kina beka e so na tukutuku, io. Vata kei kena ikarua, e dau makutu na biuta ena veilawa, na itukutuku baleti Viti, kei na kena vosa, kena itovo, o Tarisi. Tarisi Sorovi, e, Doctor T. Io, ko dau nona yaca ni nona italanoa, nona veitalanoa kei Doctor T, io. Vinaka sara vakalevu. Vakasamataki na. Io, vakabauta na macawa mai qo, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda na qai mai tomana kina na noda vakekeli tu vakamalua ena vuku ni noda itovo kei na vosa vakaviti kei vuniwai Paula. Dua na iotioti ni nomuni itukutuku ni se bera ni da veivakamocetaki tale ena yakavi nikua. Turaga Ramasi. Io, ni sa na, o kila, ni sa na rawa ni tomani tale na ivosavosa macawa mai qo, vata kei na vosa e tautauvata na veiyasai Viti, ia, e sa vo tale e dua na ulutaga, au a tukuna vakalailai na macawa sa oti, na dua na ka e levu duadua na yacana ena veiyasai Viti. Okay, daru sogota kina qori se sa Sega, sa rui balavu. Sa rui balavu. Okay. Io, sa rui balavu. Io, na macawa mai qo, e? Daru na tekivu sara ga kina. Ia, dou vakasamataka mada, a cava na kau e levu duadua na yacana? Me vaka na vesi, na bua, ivi, ia, dua ga, dakua, damanu, dua ga na yacana. E so me vaka na vutu, so na vanua na yacana na vala. Vutu vala. Ia, qori e dua, e rua na yacana na veiyasai Viti, na niu e dua ga, cava tale mada e so, na co, na co e vica tiko na yacana, e so na vanua na co, so na vanua na o, so na vanua na io, so na vanua na mau. Co gadrogadro. Io. E dua tale mataqali co, e? Levu tu na yacana. Co gadrogadro, levu tu na yacana. Levu tu na yacana. E sega ga ni dua e sivita na ka au tukuna tiko qo, e sivia na 50 na yacana. Ena macawa mai qo tou na qai tara yani kina vakaoti na veitalanoa ya. Dua tale meca au via vakaraitaki kina, qasenivuli. Sa oti, au sa kere ga mo dou vakauta mai na siga mai keri. Sa bau sega o munu vanua? E, vei keitou i ei, siga sara tu ga, siga nikua na siga dakuna. Io. E siga vinaka tale tu ga vanua vei keitou i ei. Sa laki dre tale tu ga o Malolo, ni sa oti na 6 ena 4 na miniti. Ke bale, tau tu a lagi vei kemudou mai Viti, keitou cila vinaka sara tu. Cila vinaka. Dриодрио baci, e? Mami sa ogotia. O, kemudou sa ogotia. Nomudou dou sa levu tale ga vei kemudou na ogoogo tiko mai eri. Na levu ni dриодрио, ai? E levu tale ga na ogo, tina. E levu tale ga na ogo, na levu ni dриодрио. Ia. Sa keimami sa vakavinavinaka yani vei kemunu ena yakavi vinaka nikua, na vakadua tale eda na qai mai veitokani tale vata kei qasenivuli Paula. Au sa vakaraitaka, da dau vakavinavinakataka ni ra se bulabula vinaka tu, se tu vinaka tu na nodra bula, meda mai wasea tu kina na veika me baleti keda na iTaukei. Levu vei keda sa mai tu qo e Amerika, sa veisola tu se veiwaki tu na vosa, da levu vei keda sa vosa tu ga vakapalagi. Ia da vakavinavinaka ni rawa ni da mai vakararamataki tu ena yakavi vinaka nikua ena vuku ni porokaramu Na Noda Viti. Na qai lesu tale mai o qasenivuli Paula ena macawa mai qo, meda na qai mai tomana tale na noda veitalanoa ena Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Malo sara vakalevu qasenivuli, da na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Radio Bula Duavata, ko sa vakaraitaka tiko, da sa yacova tale ga mai na aua ni noda na veinanumi tiko ena sere, vola ga mai vakamatata ena yakavi vinaka nikua na sere o ni veirogoca kei na veinanumi, sa na qai noqu itavi meu na qai biuta tu yani vei kemuni me yacova na 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua, e. Ke a dau voli na gauna au volia, au solia lesu tale vei kemuni. Au sa qai loloma vakabibi tu yani Vanuavatu. Qo Charlie Marayau, e. Na voqa mai Viti vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai ni Talanoa ni Piapiala ena gauna ena Radio Bula Duavata, sivi keda na 6 ena 27 na miniti. Ena yakavi tiko ni siga Lotulevu na ika15 ni siga ni yabaki vinaka na noda Turaga 2023. Ia, na oti na vica na itukutuku ni veivoli qo, da qai veinanumi ena sere, na qai roll tu yani vei keda na sere. Au dau vakatoka tu me laca drau oya, ena kena combine taki vata e vica na sere, back to back. E yacova na gauna da na qai veitalaci kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qai wasea tu ena nodatou veitokani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Nanuma tiko na siga ni mataka, eda na mai sema tale mai na 3 ki na 7 na kaloko. Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Dua ga na like, levu na share. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 600 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. A veimama donu vei keda na 6 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka na, mai na 79 Velau Drive mai Kinoya, malo vakadrakai. Vinaka sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina dua na wekamuni qo Vuki, marama ni Ono Lailai. Tiko qo e Sacramento, Vuki Raf, vinaka na veitokani tiko mai, rua na marama ni Ono qo. Vaka tale ga kina vei Mareca Lalagavesi, Ca'au ga o Kadavu. Ma. Oilei. Vaka tale ga kina vei Gone Ca'au Robinson, vinaka kemuni, Bulou na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dua na sere me keimami nanumi kina na gone Viti taucoko sara keimami cakacaka tu e Wagga Wagga, mai Junee, vaka tale ga kina mai Dubbo, Hillston, Griffith, Shepparton, mai Swan Hill, Temora, Gundagai. Vaka tale ga kina, io, ya mai New South Wales, na sere tou kerea tiko mai na yakavi vinaka nikua. Tu veiyawaki e rui dredre. Au sa na veisautaka vakalailai qo e Lina Turaga, na iGulevu, e? Eda na rogoca vata tu yani e vica na sere ena yakavi vinaka nikua, oti qo na Watiqu i Adela, Isalei Kabani, Noqu Bula Adi. Sega ni na lesu mai, veibuli Ratu, e? Se tu na veitokani, se veivei. cava li oqo. Ni yauraki mai na tagi, na mavoa ni yalo ena vutugu. Au vaka na sokabogi ena wasawasa rui voravora. Dali noqu vale ni cina le, isa meu kua ni vocono. Ina vanua mamaca me kasavula kina na maqamu. Mara ni bocabe bula le, ina ni mavoe mavabula tu. Au vaka na vale lala, sega e dua me mai vakatuva. Ni bota kaci e yaloqu, vakamasulu maru wale ga. Isa na watiqu, totoka ka mai vorolaka. Ni solia noqu dina, tawani na bilo cicila. Yaloqu sa drotaki yawa, kina vuravura ni galala. Masu mo bula, kalougata. Yadra na kemu irogorogo, kuvusa me vaka na iboi ni sega. Semati ko vakakelia mai, me kalici ni noqu iyau tale. Waqa nanuma tovata, nomu butucala au sa vosota tu. Me cagi donu nomu waqa, levu nomu veimataka vo. Ni vosavosa ra tukuna tu ni seniseni kau e veilogani rosi. Ni koka soli mai lagi, suiqu dina na ka noqu iyau tale. O na sega ni na luca na mareqeti ko e yaloqu. Na cava sara noqu mate, na domoni iko tiko ga. Isa na watiqu, totoka ka mai vorolaka. Niu solia noqu dina, tawani na bilo cicila. Yaloqu sa drotaki yawa, kina vuravura ni galala. Masu mo bula, kalougata. Masu mo bula, kalougata. Siki ni ko da ki cevuraki na, ki cevuki a vuravura. Vuravura ga toso. Ki cevuraki vuravura rasila. Alilia. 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 vuravura. I cevuraki vuravura rasilo. Alilio, alilio. Vuka voli na vuka voli. Botaki na vevewa ena mo. Kililovia ina butoni qwara. Lililo, lililo. Vuka yawa nela vatuvatu. Iye nela vatia. Iye nela vakamataku. Me vuvunitaki nia. Vuka voli na vuka voli. Botaki na vevewa ena mo. Kililovia ina butoni qwara. Lililo, lililo. Vuka voli na vuka voli. Botaki na vevewa ena mo. Kililovia ina butoni qwara. Lililo, lililo. Vuka yawa no. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domoni veivakamarautaki ya mai vei iratou na nodra Momo na Girls ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata. Kila na cava? Sa vo toka vei keda e 6 na miniti me 7 na kaloko. Eda rogoca tu yani e dua na lacadrau, vica na sere au sa vakadeitaka toka yani vei kemuni. Ni mataka eda na qai mai veitomani tale ena gauna vata ga, kau sa vakaraitaka tiko kevaka e dau vakatau vei au, kila na cava? O yau rawa ni tu i ke me yacova tale na mataka. Ia me vaka eda tu ena bula vakaituvatuva ena vanua levu o Merika, sa na mai cava mada i ke na nodaru veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Noqu sere ni vakamoce, vakamoce vei Acura Seru Kasari. Vinaka sara vakalevu na veitokani dou sema tu mai kina, sir, mai na Valili Street, mai Nakasi, loloma vakabibi e Nakasi Park, mai na Papaya Court, vakatalega kina mai Painapiu Street, na veiyaca kece ni vuata dou sema tu kina na nomudou yasayasa qori. Vinaka Acura dou sema tu mai, vakatalega kina vei Mrs Naitege kei Mr Naitege, marautaki tiko na nona tauri vola o Lewa ena noa, sa loloma tu yani vakabibi na marama tavalemuni o Ma mai Australia ena yakavi vinaka nikua. Na matavuvale na Daku ni Savu, na Kuruvarua, na Tui Mereke, na Buka Drodro, na Gauna Vou, na Seru Kasari, ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Noke Qarau, Uvu, rawa ni raica na sere, au a sa dau vaqara tiko, Uvu, au sega niu se raica na sere qo, vosoti au sara. Ia au na qai vaqara tiko me yacova na gauna au sa na vakatagitaka yani kina vei kemuni ena dua na gauna ka tu mai. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, me vaka na kena ivakarau, sa na coki mada i ke na icoco ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peceli Nanovo, nomuni dau ni veiqaravi, daru na qai mai sema tale ena yakavi ni mataka. Nanuma, sega ni veisau na gauna. Mai na 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi. Me yacova na gauna yani, vakacegu vinaka. Ni sa moce. Ko sevi.